Սիրելի ակնդիրներ, ուրախ եմ ձեզ եւ մեր հիւրերին կրկին հանդիպելու գաղափարական այս խաչմերուկում։ Այսօր խօսելու ենք Սփիւռքի իբրեւ միասնական ուժի ընկալման մասին, ուր է կայանում Սփիւռքի մէկ հասկացողութիւնը, կանդրադառնանք Սփիւռքի հետ, Հայաստանի հետ կապերին առնչուող տարբեր հարցերի։ Այս խաչմերուկում կանգ առնելը վերածւում է ճանապարհի, որտեղ մտածողութիւնը ձայն է, իսկ զրոյցը՝ ուղղութիւն։ Մեր հիւրերն են արգենտինահայ միջազգայնագէտ եւ քաղաքական վերլուծաբան դոկտոր Խաչիկ Տէր-Ղուկասեանը, հրապարակախօս, մանկավարժ Մհեր Կարակաշեանը եւ Հորիզոն գրականի խմբագիր Վիգէն Աբրահամեանը։ Բարի կանգ առ մեր խաչմերուկում։ Բարի տեսանք։ Այսօր, ընկերներ, երբ աշխարհի տարբեր ծագերում ունենք հայկական գաղութներ, տարբեր լեզուներով, տարբեր մշակոյթներով, տարբեր մօտեցումներով, այլ միջավայրներում, կարելի է առհասարակ խօսել Սփիւռքի մասին իբրեւ համախմբուած ուժ, իբրեւ միակ ուժ եւ ինչ է նշանակում Սփիւռքի մէկ հասկացողութիւնը, ուր է կայանում այդ մէկ հասկացողութիւնը։ Խնդրեմ, խնդրեմ, ընկեր Խաչիկ։ Ոչ, կարելի չէ։ Եթէ հայկական Սփիւռքի հարցախոյզը նայինք, այսօր մէկը Սփիւռքը պէտք է մտածել։ Պէտք է մտածել, այո, պէտք է մտածել։ Այնպէս ինչպէս որ սփիւռքեան հասկացողութիւն մը ընկալելի եւ իր օրակարգով կար անկախութենէն առաջ, անկախութենէն յետոյ այդ մէկը պէտք է բարեփոխութեան ենթարկուէր, վերածուէր Սփիւռք 2.1-ի, կ'ըսեմ, այսինքն 21-րդ դարու Սփիւռքի, բայց հայաստանակեդրոն, ուրեմն, մտածողութիւնը, ուղղուածութիւնը, գործերու ուղղումը, ամէն ինչ այնպէս ըրաւ, որ Սփիւռքը չտուաւ այդ քայլը տակաւին, եւ այսօր ունինք, ինչպէս հարցախոյզը ցոյց կու տայ, Սփիւռք մը, ուր պէտք է սկսիլ մտածել նոր հարացոյցի մը մասին, պէտք է սկսիլ մտածել տեղի ունեցած աշխարհագրական եւ ներհամայնքային փոփոխութիւններու մասին, եւ ատոր համաձայն դնել օրակարգ մը։ Երբ այդ օրակարգը դրուի եւ վերաշխուժանայ այն համաշխարհային ցանցը, եւ ուրեմն զօրաշարժի կարողականութիւնը, որ շատ հետաքրքրականօրէն պրոտոկոլներուն ժամանակ ինքզինքը փաստեց, բայց պատերազմի ժամանակ ոչ, ուրեմն այն ատեն Սփիւռքի մասին կարելի է խօսիլ, 21-րդ դարու Սփիւռքի մասին։ Ընկեր Մհեր։ Գրեթէ նոյն մեկնակէտերէն պիտի մեկնիմ։ Շատ ըսուած է, որ Սփիւռքը մէկ Սփիւռք չէ, այլ սփիւռքներ են կամ միկրո սփիւռքներ են։ Իր բազմազանութեան մէջ, ամէն մէկ երկրի, ամէն մէկ օճախի ազդեցութեան տակ Սփիւռք մը ինքնին իւրայատուկ դիմագիծ կը կազմէ։ Ես ալ շատ մտածած եմ, որ եթէ հաշուենք փորձաքարը, պատերազմը, որ յիշեց ընկեր Խաչիկը, բոլորիս համար ամէն իմաստով փորձաքար եղաւ եւ նաեւ Սփիւռքի ուժերը չափելու, եւ ինչու չէ նաեւ ան լիթմուս թեստը, ըսենք, որ մէջտեղ ելան նաեւ մեր թերիները, մէջտեղ ելան մեր սահմանափակումները, եւ եթէ չսորվեցանք հոդ մենք մեզ վերստեղծելու, ըսենք, հոլովոյթի մը մէջ դնել, շատ ժամանակ չունինք, այսինքն հիմա իսկ ճամբայ ելլելու։ Սփիւռքը պէտք է ինքզինք վերստեղծէ։ Ընկեր Խաչիկը 2.1 ըսաւ, ես յաճախ կը մտածեմ, ինչպէս հանրապետութիւններուն պայմանական անուններ կու տան՝ առաջին, երկրորդ, երրորդ, հինգերորդ եւ այլն։ Եթէ սերունդներով երթանք, արդէն Սփիւռքը որոշ հոլովոյթ մը եւ զարգացում մը ունի, վերապրողներու Սփիւռքը կայ, իր իւրայատուկ դիմագիծը ունէր, կեդրոնացած Միջին Արեւելքի եւ Եւրոպայի աւելի, ըսենք, որոշ կարգ մը երկիրներու մէջ, Յունաստանն է, ինչու չէ Ֆրանսան է եւ այլն։ Եւ անկէ ետք արդէն չորրորդ, հինգերորդ սերունդ մտանք Ցեղասպանութենէն ետք, բաւական ճամբայ կտրած ենք ինքնակազմակերպուելու առումով, բաւական տեղ հասած ենք, մինչ այդ եկան արդէն Միջին Արեւելքի պատերազմները, Իրանէն մինչեւ Լիբանան, Իրաք, Սուրիա եւ այլն, որ նոր կացութիւն ստեղծած է։ Տեղաշարժները, որ կան դէպի Եւրոպա եւ մանաւանդ դէպի Ամերիկաները, աւելի ճիշդը Ամերիկա, Կանադա ըսենք, Ամերիկաները չըսենք, այս բոլորին առջեւ մենք պէտք է նստենք, մտածենք եւ հաշուենք, իրողութեան մէջ շատ մանրակրկիտ հաշուենք, ինչ ունինք, ինչ կարողականութիւն ունինք, ինչ կրնանք ընել եւ ուր պէտք է երթանք։ Այսինքն, հաստատեցինք այդ սրբազան եռանկիւնը, որ միշտ կը սիրենք հաստատել՝ եկեղեցի, դպրոց, հայ կեդրոն։ Ատկէ դուրս ատ ծիրէն դուրս կայ ուրիշ սփիւռք մը, որ ատոր շուրջ, ըսենք, արբանեակի նման կը դառնայ, երրորդ, չորրորդ, կրնանք օղակները բանալ եւ տեղ մը հասնել, որ ոչ մէկ կապ ունեցողներ կան, եւ այսինքն այն բաժինն է, որ հայութեան հետ աղերս չունին, բացի մէկ երկու ընտանեկան ինչ որ կապ է թերեւս։ Հիմա որ բաժին վրայ պիտի կեդրոնանք, բնականաբար ըստ իս, կրնամ սխալիլ, առաջին կռուանը դա կազմակերպ սփիւռք կոչուածն է, բայց որ եթէ շատ այս ձեւով շարունակի, արդէն ոչ թէ կը լճանայ, տեղ մը կը հասնի, որ նախ ինքզինք կը կրթնէ եւ կը կրթնենք որ արդէն։ Երկրորդ ալ, իսկապէս որ կարգ մը բաներ կան, այսպես ասենք, հարացոյցներ, իմ բառը գործածեմ, որ հայախօսութիւն, թէ սա, չեմ գիտեր ինչ, թէ նա, արտերկիր, թէ սփիւռք, աս բոլոր վէճերը անցան։ Հիմա նոր կացութիւններու առջեւ ենք։ Լրջօրէն պէտք է մտածենք եւ հաւանաբար աս փոդքասթը անոնցմէ մէկն է, որ բարձրաձայն կը մտածենք որ արդէն ատ գծով։ Ես աւելի չերկարեմ, պարզապէս ըսեմ, որ բազմազանութեան մէջ սփիւռքի տակաւին մէկութիւն չի կայ եւ եթէ չըլլայ նոյնիսկ, ես կը կարծեմ, պէտք է ստեղծել ուրիշ բան։ Անպայմանօրէն մէկութիւն չէ, թող բազմազանութիւնը մնայ բազմազանութիւն, բայց գոնէ ունենայ կիզակէտ, գոնէ ունենայ կամ մի քանի կիզակէտ, որտեւ հասարակաց յայտարար։ Հասարակաց յայտարար, ինչ որ։ Ոչ միասնականութեան մէջ, բայց կրնայ գաղափար մը միասնական եղնի։ Կամ օրակարգային քանի մը կէտեր։ Ճիշդ ըսած, անձամբ շատ չեմ սիրեր Սփիւռք, Հայաստան կամ այդ ձեւի սահմանումները։ Միշտ աշխատած եմ տեսնել ամէն ինչ համահայկական կտրուածքով։ Այսինքն, հայը ապրեր է Հայաստան, ապրեր է Չինաստան, ապրեր է Չին ու Մաչուն, Հնդկաչին կամ Աւստրալիա, հոս, հոն եւ այլն, նախ հայ է, հետո հայութեան մէկ երկու տարբերակները մէկն է լեզուական, բարբառային իմաստով, ատոնցմէ դուրս խնդիրը ամբողջին համար է։ Եւ այն ինչ որ այսօր մենք կը տեսնանք դժուարութիւններ, ինչպես ընկեր Մեհերը թվարկեց, ինչպես ընկերը ակնարկեց, որովհետեւ Սփիւռքի հարցախոյզը մէջտեղ հանած էր որոշ բաներ։ Իրականութեան մէջ ես նոյնը տեսած եմ նաեւ այդ դժուարութիւնները կազմակերպուածութեան իմաստով, կամ արտայայտութեան իմաստով, ասենք, իրենց կարիքները ճիշդ բանաձեւելու եւ ատոնց լուծումները գտնելու մեխանիզմներ մէջտեղ բերելու իմաստով, նաեւ այդ խնդիրը ունենք Հայաստանի մէջ, Հայաստանի համայնքները, գիւղերը, քաղաքները եւ այլն, եւ այլն, անկազմակերպ են հասարակային իմաստով, այսինքն ժողովուրդի մակարդակին վրայ։ Պետական բան մը կայ վերը, ծեղմիրան մը դրուած է ընդհանուրին վրայ, բայց ես պիտի նախընտրէի տեսնել ամբողջը մէկ հասարակ յայտարար մը գտնել, որ բոլորին գոհացնէ եւ ամէն մարդ իր տեղական պայմաններուն համաձայն իր լուծումներով առջեւ գայ եւ ամէն մէկ հատուածը, ամէն մէկ համայնքը հայութեան, ըսենք, որ կայ, որոշ մեխանիզմներու վրայ հիմնուած ինքզինքը հզօրացնէ։ Որովհետեւ եթէ ամէն մէկ հատուածը առանձին հզօրացաւ, չի կրնար ըլլալ, որ ամբողջութիւնը տկարանայ, ամբողջութիւնը պիտի հզօրանայ, քիչ մը աւելի կամ քիչ մը պակաս չափով։ Այդ կ'ուզեմ հարցերը միշտ ատ անկիւնէն դիտել եւ ատ անկիւնէն դիտուած շատ բաներ կան, որ կարելի է նախաձեռնել քիչ մը աւելի ընթացիկ առօրեայէն դուրս ելլելով։ Որովհետեւ առօրեայ հետ հարցերուն ետեւէն վազելով մեծ պատկերը երբեմն կը մոռնանք։ Կազմակերպուածութեան խնդիր կայ ամբողջ հայութեան պարագային։ Ոչ միայն Սփիւռքի մէջ, Հայաստանի մէջ ատիկա կայ։ Եւ այդ կազմակերպուածութեան լուծումը պէտք է գտնենք, յենուելով նաեւ մեր պատմութեան վրայ։ Իսկ մինչեւ լուծում գտնելը կարելի է պատճառները մատնանշել։ Չէ, պատճառները ամէն մէկ շրջանի մէջ տարբեր են, որովհետեւ ամէն մէկ հայ կ'ապրի տեղ մը, որուն պայմաններէն ինքը ազդուած է։ Հայաստանի պարագային, որովհետեւ 70-80 տարի արգիլուած էր ինքնակազմակերպուածութիւնը, ժողովուրդը այդ բանը կորսնցուցած է։ Միութենական կեանք կոչուածը հոն չի կրնար գոյութիւն ունենալ, մինչեւ որ Սփիւռքի մէջ վարժուած ենք ունենալու հոգեբանականօրէն, եւ ճիշդ այդ նոյն պատճառով այսօր, ասենք, հոն որ հայահոծ շրջաններ կան Հայաստանէն արտագաղթած հայերու, դժուարութիւն ունին մերուելու արդէն իսկ առկայ կառոյցներուն հետ։ Ասոնք խնդիրներ են, որ հայկական լուծումներ պէտք է գտնան, բայց թէ ինչու պիտի այդ ամբողջը ընենք, այդ խնդիրը մէկ աստիճան վեր է, թէ այդ մասին պիտի խօսինք, ատի ուրիշ հարց։ Է, խօսինք։ Այսինքն, ինչի համար Սփիւռքը պիտի պահենք, Սփիւռք, Հայաստանը, Հայաստան եւ այլն, ատիկա արդէն մեկ-երկու աստիճան վեր խօսակցութիւն, որուն լուծումը տուած ենք շատոնց։ Ի՞նչ լուծում էր ան։ Որ ասենք, ժամանակին վէճեր եղան 60-ականներուն, 70-ականներուն, եւ յանգեցաւ Սփիւռքը ինքնանպատակ չէ կարգախօսին։ Ո՞վ ըսաւ։ Կարգախօս էր։ Բայց ոմանց միտքի մէջ ատ ինքնանպատակ է տակաւին։ Եւ որ հետեւեալը ըսեմ քեզի։ Այս հարցերն են, որ պիտի, բայց չեմ կրնար սահմանազատել Սփիւռք մը Հայաստանէն, որովհետեւ խնդիրներուն մէկ կարեւոր մասը նոյնն են։ Դուն համահայկականութեան մասին խօսեցար։ Համահայկականութիւնը եւ ուտոպիա է, ամենէ դրական իմաստով, առանց ուտոպիայի կարելի չէ ձգտումներ նոր բան մը երեւակայել։ Եւ թակարդ է։ Եւ թակարդ է, որովհետեւ եթէ տարբերումը չի տեսնենք պետական համակարգի մը եւ աշխարհացրիւ հայութեան մը, որ ոչ պետական տրամաբանութեամբ պիտի ինքնակազմակերպուի եւ օրակարգ դնէ, անպայմանօրէն պիտի իյնանք, ինչպէս անցնող 30 եւ այսքան տարիներուն, պայմանաւորելու Սփիւռքը Հայաստանի տրամաբանութեամբ, Հայաստանի քաղաքականութեան տրամաբանութեամբ։ Եւ ինչ որ տեսանք մինչեւ այսօր, հայաստանեան գործընթացներուն մէջ Սփիւռքը իր տեղը չունի, որտեւ կարողութիւնը, կարելիութիւնը չէ ստեղծուած ունենալու ձայն եւ քուէ։ Իսկ երբ Այսինքն քաղաքական կեանքի մէջ չունի։ Ոչ միայն քաղաքական կեանքի մէջ, այլեւ հասարակական կեանքի մէջ չունի։ Ինչ ըսել է Սփիւռքը մասնակից է Հայաստանի մէջ հասարակական գործընթացներու։ Մէկը կրնայ ինծի ըսել, թէ ինչ է կոնկրետ։ Կամ ասենք, Եւ այնքան, եթէ ես Սփիւռքի մասին, եթէ չենք կրնար Սփիւռքի մէջ Սփիւռքի ինքնակազմակերպումը մտածել եւ այլն, ինչպէս համահայկականը պիտի մտածենք։ Ո՞վ պիտի մտածէ Սփիւռքի մասին։ Հայաստանի մէջ մտածուեցա՞ւ Սփիւռքի մասին մինչեւ այսօր։ Եւ չի մտածուի։ Էլա Որովհետեւ առաջնահերթութիւններու հարց կայ կամ կարողութիւններու եւ սահմանափակումներու հարց կայ, ոստեղ մարդկային, ֆինանսական եւ ամէն ձեւի ռեսուրսներու։ Եւ ամէն ձեւի, եւ մանաւանդ, որպէսզի կրնանք համահայկական աշխատիլ եւ բոլորը նոյն կարգին լծուիլ, պէտք է պարտադիր որդեգրենք ապակեդրոնացումը, որպէս գործելակերպ նաեւ Հայաստանի մէջ։ Որովհետեւ խնդիրներու մեծ մասը, որ Հայաստանի մէջ ունի, Սփիւռքն է, Հայաստանը չէ, նորէն Հայաստան կը տանիս։ Հայաստան չեմ տանելու, բայց մենք 30 տարի ատիկա Սփիւռքը ատը չփորձեց որեւէ ձեւով դնել Հայաստանի կառուցվածքը յարմարցնել համահայկական բանին։ Չէ մտածուած այդ մասին։ Այսինքն, կանանք բան մը կրնար անել Սփիւռքը Հայաստանի քաղաքական հատուածին մղել, որ Սփիւռքի մասին մտածէ, Սփիւռքի մասին չէ։ Հապա՞։ Ինքն իր մասին թող լաւ մտածէ, մենք ալ մեր մասին լաւ կը մտածենք։ Ապակեդրոնացում ատը։ Ընկեր Խաչիկը խօսեց նաեւ Սփիւռքի օրակարգի մասին, մեկնաբանութիւն մը տուեց։ Կարճ, ի՞նչ ենք ասում հասկանալով Սփիւռքի օրակարգ եւ ո՞վ պիտի այդ օրակարգը մշակէ։ Օրակարգ հիմա չեմ կրնար ես կոնկրետ ըսել, բայց պարզ է, որ երբ անկախութենէն առաջ Սփիւռք կը հասկնայինք, կամ այն օրերուն, որ սփիւռքեան այսպէս հարացոյցը կազմաւորուեցաւ եւ օրակարգի վերածուեցաւ, հայապահպանումը ինքնին քաղաքական օրակարգ մըն էր։ Մհերին դրած եկեղեցի, հայ կեդրոն եւ դպրոց այդ եռանկիւնին վրայ, հոն օրակարգ մը կար շատ յստակ, հայապահպանումը յստակ օրակարգ մը։ Հիմա ինծի պիտի ըսէք, որ հայապահպանումը կը շարունակուի կոր, բայց կը կաղայ կոր, կը լճանայ կոր, տեղի կու տայ կոր որոշ տեղեր։ Հայապահպանում պիտի ըսենք այսօր, թէ ուրիշ բան պիտի ըսենք։ Խօսոյթի հռետորականութեան հարց մըն ալ կայ ոստեղը։ Երկրորդ, օրինակներս ինծի հիմնականի մէջ 65-ը եւ 75-ն էին։ Այն ժամանակ, եթէ Սփիւռքի մէջ քաղաքական ղեկավարութեան մասին խօսէինք, միշտ երեք կուսակցութիւններն է, որ նկատի ունենային։ Եւ այդ երեք կուսակցութիւնները, որոնք մինչեւ 1965 իրարու միս կերած են, որովհետեւ ջրբաժանը եղած է խորհրդային վարչակարգի կողքին, թէ անոր դէմ, եւ բախումներ եղած են, արիւնալի բախումներ եղած են այդ հարցով։ 65-ին ըսին, որ մեր հասարակաց յայտարարը Ցեղասպանութեան միջազգային ճանաչումն է։ Իսկ 1975-ին Լիբանանի մէջ, որ այդ տարիներուն ամենէ կարեւորը սփիւռքեան, ասպէս, համայնքներ, հոն ըսին, որ մեր հասարակաց յայտարարը Ուրեմն դրական չէզոքութիւնն է լիբանանեան պատերազմի մէջ։ Ուրեմն գտան կէտեր, որոնց շուրջ կրնան համախմբուիլ առանց երբեք իրենց տարբերութիւններէն հրաժարելու։ Նման մօտեցումով կարելի է, կը կարծեմ, իսկ ով պիտի ընէ հիմնականի մէջ այսօր համասփիւռքեան կառոյց եւ զօրաշարժի կարողութիւն ունեցող կազմակերպութիւնները հիմնականի մէջ, եւ անոնք են, որ ընդհանրապէս կը կաղան կամ այդ քայլը չեն առներ, բայց ոչ միայն անոնք, անոնց կողքին նաեւ կան շատ ուրիշ կազմակերպութիւններ, որոնց պէտք է ներգրաւել, մտաւորական ամբողջ ուժ մը, որ չէ ներգրաւուած, որ մէկ կողմ կեցած է, եւ նոր դերակատարներ, որոնք կրնանք նոյնիսկ կոնկրետ կերպով ըսել, որոնք են, ինչ կազմակերպութիւններ են եւ են այդ բոլորը, բայց հիմնականի մէջ կառոյցներէն դուրս սփիւռքը վերաինքնակազմակերպել կամ ինքնակազմակերպել, ես իրապաշտօրէն չեմ տեսներ։ Ընկեր Մհեր։ Վիգէնը հետաքրքիր ուղղութեամբ տարաւ զրոյցը, ըսենք, չնայած որ պիտի անդրադառնայինք ուշ կամ կանուխ։ Ես չեմ կարծեր, որ կրնանք երկու, այսպես ասած, ուժեղ քաշողականութիւն ունեցող մոլորակներ հաշուենք. Հայաստան աշխարհը, Արցախը մէջը, եւ Սփիւռքը։ Սփիւռքը մի քանի տասնեակ մոլորակ կարելի է հաշուել։ Փոխազդեցութիւն կայ, բայց ոչ ինչպես որ պէտք է։ Սահմանափակումներ բնականաբար, խորհրդային ժամանակէն ի վեր մնացած ժանգը տակաւին մենք մեր վրայէն չենք հանած, ըլլայ Հայաստանի մէջ, հաւանաբար նաեւ հոս, բայց այդ սերունդը կ'երթայ կոր։ Իսկ փաստը մէջտեղ եկաւ, որ Սփիւռքի դերը Հայաստանի մէջ իրողութեան մէջ արարողակարգային դեր է, այսինքն կոնկրետ օրգանիկ կապ, որ կ'ուզէինք ստեղծել, մենք գոնէ իբրեւ Դաշնակցութիւն, մէկ ազգ, մէկ հայրենիք, այս բոլոր այսպես կոչուած կարգախօսերը, երբ որ կը բախին իրականութեան փորձաքարին, բոլորովին ուրիշ բան դուրս կու գայ։ Օրգանիկ կապը կը ստեղծուի ժամանակի ընթացքին։ Եւ Սփիւռքի նախարարութիւն հիմնուեցաւ, սիրուն բաներ եղան, բայց նորէն մնացինք մակերեսին։ Իսկ այսօրվա մասին չխօսինք, այսօրվա աղէտի մասին չխօսինք։ Ավելորդ։ Այսօրվա աղէտի մէջ համահայկական օրակարգ, որ ունէինք, կամ միասնական օրակարգ, նոյն Սփիւռքը, տեղքայլ կամ հետադարձ Չունէինք, սփիւռքեան օրակարգ չկար, ընկերուհի։ Չէ, հիմա նշեցինք, որ որպէս օրակարգ էր առնվազն գոնէ բոլորին մէկտեղ բերելու Ցեղասպանութեան ճանաչման հարցը։ Անկախութենէն առաջ։ Այո, եւ այդ հարցը եւս այսօր գրեթէ կրնանք ըսել, որ տխուր պատկեր ունի։ Հիմա հասարակ յայտարարի խնդիրը նախ հանենք մէջտեղէն։ Այսպես ասած, մէկութեան մը կամ համախմբման մը հարց դրիր, ընկերուհի, հարցումներուդ սկիզբը, որ շատ սիրուն բան է, շատ գեղեցիկ բան է, բայց պէտք է մենք սկսենք մտածել այն ինչ որ diversity, որ կոչուի բազմազանութիւնը մեր, նաեւ ուժ է, եթէ կրնանք ուժի վերածել։ Հիմա ինչպես, անջատենք հարցերը, Հայաստանը նախ մէկ կողմ դնենք պահ մը։ Սփիւռքը ունի գոյութենական խնդիր։ Պիտի մնայ, պիտի չի մնայ։ Մեզի այն ատեն ճիշդ էր ըսուածը, ըլլայ Վիգէնին, ըլլայ Խաչիկին կողմէ, որ սորվեցուցին մեր սերունդը, ամբողջ սերունդ մը, եւ իր նույն այդ սերունդը հաւատացած էր ատոր, որ նախ պահենք հայրենամերձ գաղութները, ինչպես որ են, հետո պատերազմի փոթորիկները, որ փչեցին, հայրենամերձ գաղութները դեռ մինչեւ օրս այդ փոթորիկներէն, ասենք, բանը, վնասները կը տեսնենք որ։ Լաւ, հիմա հետո դէպի երկիր կարգախօսը ելաւ մէջտեղ, որու արձագանքողները շատ սահմանափակ դուրս եկան։ Դէպի երկիր մեր ուժերը կեդրոնացնենք, կեդրոնացուցինք։ Արցախի հարցը անխուսափելիօրէն պիտի կեդրոնացնէր, որովհետեւ Արցախը մահու կենաց խնդիր էր, Դաշնակցութեան համար առնվազն ամէն ինչով օրհասական հարց էր։ Ըրինք, պատվով դուրս եկանք, ըսենք, ազգովին, բայց ետ, ինչ ասեմ, խնդիրը այնպես մը կը դառնայ, որ նորէն պիտի գան պատերազմի։ Այսինքն, վերջին փորձաքարը բոլորիս, համահայկական բառը հոս գործածեմ, ամբողջ հայութիւնը Հայաստանէն մինչեւ Սփիւռք զարնուեցաւ այս փորձաքարին եւ մեր ամէն ինչը յստակացաւ։ Գոյնը մէջտեղ ելաւ, ինչպես կ'ըսէ ժողովուրդը։ Լաւ, ես վերադառնամ Սփիւռք, առնեմ գոյութենական հարցերը մեր եւ մտածեմ։ Մինչեւ այսօր ճամբայ կտրեցինք այս եռանկիւնով եւ անոր չորսդին ծիրող արբանեակային ինչ-որ իրավիճակներով, մի քանի օղակ, կամաց-կամաց, ասենք, բան եղող, անհետացող հայութիւնը։ Ամենաբարացուցական օրինակը, Կանադան չեմ ուզեր առնել, բայց օրինակ Ֆրանսան առէք։ 500 000 հայութեան, կէս միլիոն հայութեան մասին խօսուի։ Կէս միլիոն հայութիւն այսօր մատի վրայ կը գտնես հայախօսութիւն։ Եթէ յիշողութիւնս չի դաւաճաներ ինձ, ընդամէնը կէս միլիոն մարդը ունի եօթը դպրոց, որոնց հաւանաբար վեց հատը, մէկ հատը կը փորձեն որ երկրորդականի վերածել նախակրթարանի մակարդակի, եթէ ինչ կու տան եւ ինչ արդիւնք կու տայ, բացի Մարսէյի ճեմարանէն, յստակ չէ։ Եւ այսինքն բանը, ուղտը մատնոցի մէջէն անցնելու խնդիր ունին հոն։ Եւ այսօր, բայց Ֆրանսան իր հայկականութեան առումով, յանձնառութեան առումով որոշ դերակատարութիւն մը ունի, հայախօս եղեր ես կամ չես եղած։ Հիմա մենք պէտք է մտածենք ասոր մասին։ Ժամանակին մեր մեծերը, քիչ առաջ խօսէինք Օշական, Վահէ Օշական եւ այլն, նիւթը կար, որ, չգիտեմ, Բագինի մէջ կը յիշեմ, երկար վիճեցան, որ Մայքլ Արլենը կամ Ուիլյամ Սարոյանը պէտք է հայ գրող սեպել, պէտք չէ հայ գրող սեպել, որտեղ անգլիագիր են եւ այլն եւ այլն։ Նոյնանման միտքեր, երբ որ այսօր դնենք գետնի վրայ եւ տեսնենք, որ սերունդ կայ առջեւնիս է, դիմացնիս է, այսինքն, որ անպայմանօրէն կատարելապէս հայախօս չէ կամ ընդհանրապէս հայախօս չէ, բայց դուն այդ սերունդին եթէ նոր գործիքակազմ չտաս սփիւռքի գոյութիւնը իր հասկցած ձեւով, աս եռանկիւնէն դուրս առաջ տանելու, այս կազմակերպութիւնները, որ համասփիւռքեան դրուածք ունին, անոնց շատ, այսպէս ըսած, տերիտորիալ իրենց մօտեցումէն շատ յաճախ անհատական նախաձեռնարկութիւնը բան եղած է, խեղդուած է։ Այսօր բայց անհատական շատ մը բաներ կան, որ առջեւ անցած են, շատ արդի են, որ կրնան սփիւռքի համար շատ, այսպէս կոչուած, մեծ դերակատարութիւն ունենալ, որ գաղութդ պահես նախ առնուազն հայկական դիմագիծով, մերուած իր երկրի քաղաքացիական կեանքին, բնականաբար, եւ օրինակով մը վերջացնեմ, որտեղ բաւական եղաւ իմ բաժինս։ Օրինակ, Հայ Դատի մեր յանձնախումբերը հսկայական աշխատանք տարած են ամենուրեք, բայց գործած են նորէն զարգացման բաներով, փուլերով։ Հիմա եկած ենք այսօր, տեսանք պատերազմի, գացինք, լոբի ըրինք, սա ըրինք, նա ըրինք, խօսեցանք, կռուեցանք, վիճեցանք, պայքարեցանք, ինչ որտեղ ասինչ նախարարը կամ անինչ նախարարը ինք իր պղպջակի մէջ ըրաւ այն ինչ որ կրնայ անել։ Այսօրուայ դրութեամբ Կանադա եղեր է կամ այլուր, եթէ մենք մեր քաղաքագէտները տեղ չհասցնենք, մենք մեր մասնագէտները, բան, մեդիայի մէջ, mainstream մեդիայի մէջ եւ նաեւ ոչ mainstream մեդիայի մէջ տեղ չհասցնենք, ամէն իմաստով այդ յաջորդ քայլը առաջ չենք գնար։ Պզտիկ օրինակ մըն էինք, շատ մը օրինակներ կարելի է տալ։ Կամ այն ինչ որ իրավիճակ ունենք այսօր, որ մինչեւ օրս բերեր է մեզ, այդ պարահանդեսային մշակոյթը, հանգանակութեան մշակոյթը, լաւ բան է, հոյակապ բան է, բայց տեղ մը պիտի գայ, որ ամէն մէկ գաղութ, եթէ կ'ուզէ ապրիլ, եթէ կ'ուզէ ապրիլ, պիտի չսպասէ, որ Միջին Արեւելքէն հոսք գայ, հոս որ վերաշխուժանայ, այլ պիտի ստեղծէ իրեն համար յատուկ ֆինանսական աղբիւրներ, պիտի ստեղծէ նաեւ ինքնաբաւութեան, կամաւոր բանակի կողքին մասնագէտներու բանակ, որոնք վճարովի են, որոնք աշխատավարձ կ'առնեն, եւ մեր աչքին առջեւ են, հոս Մոնրեալի մէջ նայեցէք, կտեսնէք, այսինքն ամբողջ հրէական գաղութը երկու ուղղութեամբ կ'աշխատի։ Կամաւորներու բանակը կայ, բայց անդին հսկայական հաստատութիւններ կան, որուն մէջ հրեայ կամ ոչ հրեայ մասնագէտներ ներքաշուած են եւ իրենց մեքենան առջեւ կ'երթայ։ Հիմա պիտի ըսէք, որ նորէն հրեաներուն օրինակը բերինք, բերինք, լաւ, հարց չէ։ Կարեւորը վերջ ի վերջոյ մեր ինքնութեան խնդիրն ա նաեւ լուծենք։ Ինչ ինքնութեան հարց ունենք մենք։ Ասիկա հիմա բաց կը ձգեմ, վերջը կը շարունակեմ, եթէ որպեսզի Այսինքն կարող ենք փաստել, որ եթէ միասնականություն կամ մեկ միասնական սփիւռքը չկայ, բազմակողմանի, այսպես ասած, կենտրոնը ավելի կենսունակ կրնայ եղնի ամեն համայնքի մեջ։ Կենտրոնը։ Բազմակողմանիությունը կրնայ եղնի որպես կենսունակ ուժ կամ բազմակենտրոնությունը, այսինքն եթե մեկ միասնականությունը չունենք։ Հասկացա, բայց այդ միասնականություն բառը գեղեցիկ բառ է, ինչպես Մհերն շեշտեց, բայց սնամէջ բառ է։ Ես չեմ հաւատար ատոր, որովհետեւ չի կրնար ըլլալ ամէն մարդ նոյն ձեւով մտածէ։ Ամէն հարցի մէջ տարակարծիք պիտի ըլլանք։ Խնդիրը ամբողջ կը գտնուի այդ դաս քաղել մեր վերջին հարիւրամեակէն, տեսնել, թէ ուր կրցանք այդ նուազագոյն հասարակ յայտարարները ստեղծել, որ առջեւ երթանք։ Մէկը մայրուղիով քշեց քիչ մը աւելի արագ, միւսը քովնտի ճամբայով քշեց քիչ մը, բայց նոյն ուղղութեամբ գացինք եւ ամբողջ համայնքները, ասենք, աշխարհի մէկ ծայրէն միւսը, երբեմն ներառեալ Հայաստանն է, երբ որ կրնար շարժիլ, նոյն ուղղութեամբ գացինք։ Բաներ մը ըրինք որպէս հայութիւն մեր վերջին հարիւրամեակին։ Բայց միասնականութիւնը չէր ատոր բանալին։ Միասնականութիւն մի քանի բանի մէջ։ Չես կրնար ամէնուն պարտադրել, ամէն ինչ, ինչպէս համաձայն ըլլալ իրեն, ինչպէս օրինակի համար այսօրուայ ռեժիմը կը փորձէ Հայաստան պարտադրել։ Յանկարծ եթէ իրեն հակառակ բան մը ըսիր, վերջապէս թշնամին ես, մահացու։ Այս մէկը սխալ մոտեցում է, չենք կրնար ալ միասնակամ ըլլալ, ասի բացառուած է։ Հիմա ընկերը քիչ առաջ հրեաներուն օրինակը տուաւ։ Կը սիրենք հրեաներուն օրինակը տալ, որովհետեւ անոնք ալ սփիւռք են մեզի պէս, շատ դիւրին է զուգահեռներ գծել, ատոր համար որ ընդհանրապես մարդիկ ատ ուղղութեամբ կ'երթան, ոչ թէ հրեայ սիրելու կամ չսիրելու համար։ Բայց հրեաները երբեք միասնակամ չեն։ Այո, ընդհանրապես այո։ Երբ որ կառավարութեան քով կ'երթան տեսակցութեան, մէկ հոգիով չեն ներկայանար, 50 հոգիով կ'երթան, որովհետեւ ամէն մէկը միւսէն տարբեր է, չի հանդուրժեր որ միւսը իրմէ առաջ ըլլայ։ Ասանկ, ատոր մէջ, այսինքն, չիյնանք ատ թակարդի մէջ, որ անպա եղբայր ենք, մենք երգելով լուծում չենք գտնար։ Բայց այդ հասարակ նուազագոյն յայտարարները պէտք է գտնել եւ պէտք է շատ ուշադիր ըլլալ այսօրուայ իրավիճակին, որ քիչ առաջ մատնանշուեցաւ նոյնպէս, որ գործիքակազմը, որ կայ այսօրուայ երիտասարդներուն ձեռքը, անհատական նախաձեռնութիւնները, որով շատ դիւրութեամբ կրնան դրսեւորուիլ, որովհետեւ հաղորդակցութեան միջոցները բանը կը թոյլատրեն ատոնք, ատոնք չմնան պղպջակներու վիճակի մէջ, որպէսզի չմնան պղպջակի վիճակի մէջ, երկարաշունչ ըլլան, կառուցուածք պէտք ունիս տակը, կազմակերպուածութիւն պէտք ունիս տակը։ Եւ խնդիրը այդ կազմակերպուածութեան ձեւերը համայնքի մեծամասնութեան բացատրելու եւ ընկալելի դարձնելու մէջ է, որպէսզի վարժուին աշխատիլ հաւաքական կեանքի մէջ։ Նայեցէք, Մհերը քիչ առաջ կը մատնանշէր գոյութենական, սփիւռքի գոյութենական հարցին մասին, այդ գոյութենական հարցը սփիւռք 2.0-ին, այսինքն 20-րդ դարու սփիւռքին համար բանաձեւուած էր։ Այն որ ի վերջոյ սփիւռքը անկարելի է, որ իր գոյութիւնը շարունակէ, կը ձուլուի, կը վերջանայ, եթէ հայրենադարձութիւն չըլլայ։ Վերջ եկաւ սփիւռքագիտութիւնը 70-ական թուականներուն ըսելու համար, որ նայեցէք, սփիւռքը, այո, իւրայատուկ է որպէս ցեղասպանութեան յաջորդած հայութեան աշխարհացրւում, տեղահանութիւն եւ այլն, իւրայատուկ է յետխորհրդային, բայց հայութեան համաշխարհային ներկայացումը դարերու պատմութիւն ունի։ Դարերու պատմութիւն ունի։ Հետեւաբար, պէտք է նոյնիսկ խօսոյթը պէտք է նորոգենք, եւ օրինակի համար սփիւռքի մասին մտածենք, սփիւռք 2.1-ին մասին մտածենք որպէս գոյավիճակ, համաշխարհային ներկայութեան գոյավիճակ, որուն հարցը լինելութիւնն է։ Լինելութիւն, եւ լինելութիւնը կրկնութիւն չէ, լինելութիւնը փոփոխութիւն է, եւ այդ փոփոխութիւնը ընկալելու եւ օրակարգի թարգմանելու, ուրեմն մարտահրաւէրն է, որ դրուած է եւ մտաւորականութեան, եւ կառոյցներուն առջեւ։ Հիմա շատ կը խօսուի համայնքի մասին, բայց հետեւեալը եղած է, երբ կ'ըսենք, թէ ինչու սփիւռք հասկացողութիւնը շատ վերացական օդի մէջ մնացած եւ ինչպէս անցեալին այսօր, ինչպէս անցեալին ընկալելի էր, այսօր այդպէս ընկալելի չէ սփիւռքը, ընդհակառակը կը շփոթեցնէ։ Իրականութիւնը այն է, որ անկախութենէն յետոյ, եւ ես չեմ այպաներ, որ մանաւանդ 88-էն մինչեւ 94, 95 այդ դժուար տարիներուն, պատերազմի տարիներուն, երկրաշարժի տարիներուն, ուրեմն ամէն համայնք զօրաշարժի ենթարկուեցաւ Հայաստանին օգնելու համար։ Ատիկա մէկը հարցականի տակ չի դներ, ոչ հարցականի տակ կը դնէ Արցախին բերուած ուրեմն օժանդակութիւնը։ Բայց ատոր հետեւանքը կամ ատոր արդիւնքով ի՞նչ տեսանք։ Տեսանք համայնքներ, որոնք իրենց գործունէութիւնը շարունակեցին իրենք իրենց նայելով, այսինքն իրենց պորտին նայելով, եւ երբ գլուխնին վերցուցին, միայն տեսան կամ մտածեցին, թէ ինչպէս Հայաստանին պիտի օգնեն։ Այսինքն հորիզոնական այդ հայեացքը, որ կար անցեալի սփիւռքեան ընկալումին մէջ, կորսուեցաւ։ Կորսուեցաւ, ամէն ինչ կեդրոնացաւ դէպի Հայաստան, նոյնիսկ երբ հարցը կը վերաբերէր համասփիւռքեան հաւաքներու, ժողովներու, Հայաստան պիտի կեդրոնանար։ Աս է խնդիրը։ Հոս է, որ սփիւռքը անհրաժեշտ է, որ տարբերէ ինքզինքը օրակարգէ մը, որուն մասին պէտք է մտածէ, կրնայ մտածել, որ եւ բան մը չի, բայց բան մը չի կրնար անել։ Խօսքս հայաստանեան քաղաքական օրակարգն է, Սփիւռքը բան մը չի կրնար ընել։ Բայց ընկեր Խաչիկ, օրինակ, հետանկախութեան տարիներին կամ նոր անկախութեան շրջանում, եթե ասենք, Սփիւռքին շատ կարեւոր դերակատարութիւն տրվեց եւ նոյն, օրինակ, Ցեղասպանութեան ճանաչման եւ Արցախի ճանաչման հարցում բոլոր ժամանակների կառավարութիւնները, վերջինը չասեմ, բայց առնվազն գոնե 98 այդ թվականներին, դրանից հետո էլ կարեւորվում էր Սփիւռքի դերակատարութիւնը Արցախի միջազգային ճանաչման գործում։ Հիմա, օրինակ, Կը կեցնեմ, ընկերուհի, ձեզի։ Հռետորութիւնը կար եւ փառք Աստուծոյ այնքան պատկերացումներ հրամցուցին մեզի, որ մենք ալ, Սփիւռքի մէջ մենք ըսածս, կարծեցինք իսկապէս է, Ազրպէյճանը քարիւղ ունի, Արցախը եւ Հայաստանը Սփիւռք ունին։ Արաբերէն կ'ըսեմ մարհաբա, վերջը, ի՞նչ հասկցանք ատով։ Բայց բաւական աշխատանք տարուեց լոբիստական առնվազն գոնե։ Լաւ, լոբիստական աշխատանք։ Մեզի կ'ըսէին, որ Սփիւռքը իր բաժինը ըրաւ, բայց մեզի օրգանական բան չստեղծուեցաւ։ Ըսուեցաւ, որ դիմեցէք, աշխատեցէք Արցախի անկախութեան համար, գլխու վրայ, շատ բարի։ Գացինք Արցախի անկախութեան համար աշխատելու։ Զարկինք դռները, ուրեմն, տարբեր արտաքին գործոց նախարարութիւններու, քաղաքական անձնաւորութիւնների եւ ըսինք, որ կը խնդրենք, որ Արցախի անկախութիւնը ճանաչէք։ Մարդոց առաջին հարցումը ի՞նչ էր։ Ի՞նչ էր։ Հայաստանը ճանչցա՞ծ է Արցախի անկախութիւնը։ Ոչ, չէ ճանչցած, որովհետեւ եթէ Հայաստանը ճանչնայ, պատերազմ կը յայտարարուի եւ այլն, այդ բոլորը որ կը դնէին։ Մէկ հատ մեր երեսին կը նային եւ այդ հայեացքի մէջ դուն պիտի ըսէիր, որ կամ ինծի, չեմ գիտեր ինչի տեղ կը դնես, կամ դուն ըսածդ չես գիտեր։ Բայց նոյն հաջողութեամբ այդ լոբիստական աշխատանքը պիտի, ուրեմն, բանին, Սփիւռքին, բանն էր, ինչ կ'ըսեն, յատկանիշ էր, որպէս ներդրում այդ բոլորին։ Մաս ըսելով չեմ ըսեր, որ սփիւռքեան ներդրումը կարեւոր չեղաւ արցախեան հիմնախնդրին համար։ Կարեւոր շատ քայլեր եղան, բայց նաեւ պիտի հասկնանք, որ անկախութենէն յետոյ նոյնիսկ հայեցակարգ չէ ստեղծուած Հայաստան-Սփիւռք համագործակցութեան, որոշելու համար, որ ինչին շուրջ կը համաձայնինք, ինչին շուրջ կը համաձայնինք չհամաձայնիլ։ Եւ այդ հայեցակարգը ինչպէս կը գործադրենք, այդ մէկը չէ ստեղծուած։ Կախում ունեցած է օրուայ քաղաքականութենէն, օրուայ նախագահէն, օրուայ արտաքին գործոց նախարարէն, համագործակցութիւն եղած է եւ հիմնականի մէջ այդ համագործակցութիւնը եղած է շատ ad hoc պայմաններու բերումով, այսինքն հայեցակարգ չէ ստեղծուած, այնպէս ինչպէս հակառակ 98-էն յետոյ դէպի Սփիւռք առնուած կարեւոր քայլերուն, քաղաքացիական օրէնքն է, Սփիւռքի նախարարութիւնն է, ուրեմն, 100-րդ տարելիցի պատրաստութիւնն է, երբեք քաղաքական կամք չդրսեւորուեցաւ Հայաստանի պետական համակարգին եւ մասնաւորաբար օրէնսդիր իշխանութեան մէջ համայնքներու ներկայութիւնը ստեղծելու, ինչ որ կը նշանակէր ձայնով եւ քուէով տեղ տալ Սփիւռքի մասնակցութեան։ Նոյնիսկ համահայկական խորհուրդ մը չստեղծուեցաւ։ Պատճառները ինչ կ'ուզեն թող ըլլան, իրողութիւնը այն է, որ չստեղծուեցաւ, եւ անոր հետեւանքով այդ հռչակագիրը, որ համահայկական, հաւանաբար պատմական միակ փաստաթուղթն էր, որ համահայկական բառը կարելի է դնել վրան առանց ինքնախաբէութեան, մնաց փաստաթուղթ։ Գործնական օրակարգի չվերածուեցաւ։ Եւ նայեցէք, ատիկա հատուցումը անպայմանօրէն անմիջապէս, ինչպէս այսօրուայ իշխանութիւնները կ'ըսեն, հողային պահանջատիրութիւնը չէր։ Շատ աւելի ընդարձակ ճանապարհային քարտէս մը կար, դրուած էր, բայց քաղաքական կամք չկար այդ քայլը առնելու եւ չկար այն միջոցը, համահայկական խորհուրդը, հոն ուր համահայկական հարցերը պէտք է քննարկուէին պետական եւ ոչ պետական տրամաբանութիւններուն, որ նման օրակարգ բերէր։ Հիմա այս բոլոր փորձառութիւններն, այս անցածէն, այս Սփիւռքի ապրածէն յետոյ, այսօր երբ կու գանք, անհրաժեշտ կը գտնենք, կարծեմ Մայերը ըսաւ, Վիգէնը ուրիշ ձեւով դրաւ հարցը, ինքնակազմակերպումը, Սփիւռքի օրակարգ դնելը, առանց պայմանաւորելու անպայմանօրէն համահայկականով, առանց պայմանաւորելու Հայաստանով, բայց միեւնոյն ժամանակ առանց անջատելու, առանց ըսելու, որ Սփիւռքը ինքնանպատակ է։ Բայց եթէ այս մէկը չընենք, միւսը պիտի մնայ հռետորաբանութիւն։ Այնպէս ինչպէս որ մնաց այս բոլոր տարիներու ընթացքին եւ պատկերաւորումներ իրարու հետ մրցակցութեան ելան Սփիւռքը եւ Սփիւռք-Հայաստան համագործակցութիւնը ներկայացնելու համար։ Ծով է, չեմ գիտեր ինչ է, աս է, ան է, այդ բոլորը շատ լաւ, բայց ինչ կայ։ Լաւ, ընկեր Խաչիկ, բայց տեսէք, օրինակ, մինչ, այսպես ասած, անկախացումը, այսինքն խորհրդային տարիներին, Սփիւռքի պատկերը բացարձակ տարբեր էր եւ նոյն ցեղասպանութեան հարցը ձեւով մը միայն գրեթէ կրնայինք ըսել Սփիւռքի օրակարգ էր, ուղղակի Սփիւռքի օրակարգ էր եւ բաւական հաջողութեան հասաւ այդ օրակարգի մէջ։ Հաջողութեան հասաւ, ոչինչէն ցեղասպանութեան հարցը միջազգային օրակարգի վրայ դրաւ։ Այո, այսինքն ոչ պետական ամբողջ մը, աշխարհասփիւռ հայութիւն մը, որ ոչ մէկ, առանց ոչ մէկ պետութեան։ Այսինքն Սփիւռքին ոչ ոք չխանգարեց, նոյն Հայաստանը կամ խորհրդային Հայաստանը Սփիւռքին չխանգարեց։ Հիմա, դե հիմա, այո, կը հասկնամ ինչ նկատի ունիք, բայց կ'ուզեմ ըսեմ, իր խանգարելով հանդերձ չխանգարեց, որպեսզի իր օրակարգը անկախ պահէր եւ իր օրակարգով շարժվեր։ Ոչ, ոչ, ընկերի։ Վերջացնեմ, էլի, վերջացնեմ։ Ճիշդ այդ կետին վրա։ Չխանգարեց 1965-էն վերջ, երբ որ Հայաստանը ինքն ալ այդ օրակարգին վրայ եկաւ։ Վիգէն, նաեւ հոն կան, առաջ ֆիզիկապես խանգարեց։ 1985-ին Խորհրդային Միութեան ներկայացուցիչը մարդկային իրաւանց ենթախանձնախումբի մէջ դէմ քուէարկեց բանիկը, ուրեմն, Ընկերներ, ճիշտ հասկանալու համար, չխանգարել նկատի ունիմ, ինչ էլ որ երեց, չխանգարեց, որ Սփիւռքը շարժվեր առաջ, այդ կոնտեքստի մէջ նկատի ունիմ։ Վիգէն, սա նկատողութիւնը ճիշտ է, 65-էն ետքի խնդիրը մը կայ։ Այո, համաձայն։ Ընկեր Խաչիկին հարցուր, եկեր ետ վերադառնալու համար, որտեղ հիմա կրնանք 27-ը կողմ ճղավորվի։ Բայց, ընկեր Մհեր, կներեք, էլի, ուղղակի հարցս կ'ուզեմ կապել Արցախին, այսինքն հիմա ներկայ պարագայում Արցախը ներկայիս իշխանութիւնը Հայաստանի ճանաչեց որպէս Ադրբեջանի մաս։ Հիմա Սփիւռքը Արցախի հարցում ձեռքերը ծալած պիտի նստի, այսինքն կրնայ, ինչպես որ ասեցիք, որ կ'երթայինք, մեզի կ'ըսէին Արցախը ճանաչել է Հայաստանը, հիմա էլ որ գնանք այդ հարցով, այդ օրակարգով, եթե Սփիւռքը իր կարելին ուզենայ ներդնելու եւ իրեն հարցնեն, օրինակ, քու պետութիւնդ Արցախը հայկական կը ճանչնայ, թէ ադրբեջանական, ասա մեզի որպես Սփիւռք պիտի կոմպլեքսավորէ, պիտի չթողնէ տեղաշարժվելու կամ օրակարգ դարձնելու։ Ոչ, ոչ։ Նայեցէք, ընկերուհի, առանց բացարձակ պարզացումի երթալու, պատերազմէն յետոյ Արցախը միջազգային օրակարգի վերածուեցաւ օգոստոս 2023-ին, երբ որ միջազգային իրաւագէտ Լուիս Մորենո Օկամպոն իր, ուրեմն, նշանաւոր բանը ներկայացուց, որ ուշադիր եղէք, այն ժամանակ շրջափակումի մէջ գտնուող Արցախի մէջ ցեղասպանութեան վտանգ կայ։ Այդ աշխատանքը Սփիւռքէն տարուեցաւ։ Երբ կ'ըսեմ Արցախի հարցը առաջին անգամ ըլլալով միջազգային օրակարգի վրայ դրուեցաւ, կը նշանակէ, որ ՄԱԿ-ի, ուրեմն, Անվտանգութեան խորհուրդին մէջ դրուեցաւ, ուր Հայաստանի արտաքին գործոց նախարարը գնաց, խօսուեցաւ Միացեալ Նահանգներու Ծերակոյտին մէջ։ Այս աշխատանքը Սփիւռքէն եղաւ եւ մինչեւ այսօր ալ այս աշխատանքը կը տարուի։ Հիմա արդիւնքը չեղաւ այն ինչ որ կը կարծէինք որ պիտի ըլլայ կամ կը յուսայինք որ կ'ըլլայ, մէկ կողմ, բայց Լուիս Մորենո Օկամպոն Սփիւռքի ջանքերով այդ մէկը ըրաւ, ոչ ալ ինքն իրեն գլուխէն ըրաւ այդ բանը։ Ասիկա շատ յստակ է, բայց այդ տեղը չկար Հայաստանի Սփիւռքը ձեւով նաեւ թելադրող էր եւ մասնակից էր, կ'ըսենք, որ չէ, մասնակից չէ ձեւով մը հայկական քաղաքական կեանքին, բայց ես կ'ուզեմ ըսեմ, որ ինքն իր արդէն այդ ճամբով մասնակից էր։ Այո, ընկեր Մհեր, խնդրեմ։ Այսինքն, ինչ որ կը հասկնամ Խաչիկէն, ըսէ, եթէ սխալ հասկցայ։ Ես կը հասկնամ, եւ ոչ թէ միայն հասկացողութիւնը, նաեւ շատ մը բաներ կայ, որ կը բաժնեմ հետը, եթէ իր տագնապը, որ աս, ասենք, բանը չունեցած պոդքասթը խօսած ենք ալ իրար հետ, Սփիւռքի վրայ, ծանրութեան կեդրոնը բերելու Սփիւռք։ Ես գիտեմ ուրկէ կու գայ եւ յստակ է ատիկա, ինքն ալ շատ յստակ կերպով պարզեց։ Հիմա ինքը գործածեց պայմանաւորել բառը, որ Սփիւռքը չպայմանաւորել անպայմանօրէն Հայաստանով։ Հոս է բանալի բառը։ Ես փոխազդեցութիւն ըսի, որ կը մնամ այդ մօտեցմանս վրայ, որովհետեւ նժարին երկու կողմ են։ Բայց նժարը ուր պիտի կշռէ միշտ, ատի է խնդիրը, Բնականաբար, երբ որ Արցախ ունիս կամ, չգիտեմ, ապագային Աստուած չընէ ուրիշ բան ըլլայ, եւ ի վերջոյ, հիմա, գիտէք, խօսոյթի մէջ կայ նաեւ, որ ասէ հայրենիք է, դուք սփիւռք էք, կարծես թէ մէկը խորթ զաւակն է, միւսը տունը պահուած հարազատ զաւակն է։ Չէ։ Երկու կտորներ են փազլի, որ եթէ իրար չամբողջացնեն, մենք տեղ չենք հասնիր։ Իմ մօտեցումս է, այսինքն նժարին երկու կողմն ա պէտք է նայել, բայց հրամայական մը, որ այս 30 տարուայ կտրուածքով որ կը նայենք եւ ամէն ինչ, մանաւանդ այն օրերուն, որ Հայաստանի եւ Արցախի անկախութիւնները եղան, ժողովուրդը խանդավառուեցաւ, կրնամ ըսել նոյնիսկ ռոմանտիկ խանդավառութիւն մըն էր, ամէն մարդ զգացականօրէն Հայաստան, Արցախ, Հայաստան, Արցախ, Արցախի բաժինը արդարացուած է, ատոր ըսելիք չունիմ, բայց վերջը մէջտեղ ելաւ, որ ցորենին հետ որոմ ա կը ցանուի, որ ոչ թէ մեր կողմէ, ուր որ ինչ որ տեղ։ Եւ այսօր ժամանակն է այդ ցորենը որոմէն նախ զանազանելու։ Երկրորդ, երկխօսութիւնը, որ կայ Հայաստանի եւ Սփիւռքի միջեւ, կամ երկխօսութիւնները, եթէ Սփիւռքը իր բազմակի դէմքով դիտենք, պէտք չէ ըլլայ խուլերու խօսակցութիւն։ Ամէն մարդ իր դեր, գիտէք, ամէն անգամ այդ պրոցեսը, որ ապրեցանք, ամէն անգամ պատճառաբանութիւն մը կար։ Է, քաղաքացիութիւն ինչու պիտի տանք, եթէ ասանկ ըլլայ, թեքնիկալիթիներով, բաներով, վերջի վերջոյ հրելով, հրմշտկելով եւ կրնամ ըսել ի պատիւ Դաշնակցութեան, յաջողեցաւ ատիկա։ 30 կէտով, որպէսզի Սփիւռքէն մասնակցութիւն չըլլայ քաղաքական գործընթացին։ Ես համաձայն եմ անոր, որ կայ օրինակ։ Համաձայն եմ ըսածիդ, որ բայց Սփիւռքը, ինչպէս դուք կ'ըսէք, ընկեր, չպայմանաւորեց ամէն ինչ Հայաստանով եւ պէտք չէ պայմանաւորել, ինքը շարժեցաւ, չէ՞, առաջ նոյն Արցախի հարցում։ Արցախի հարց։ Այսինքն չսպասեց Հայաստանէն եկած Չսպասեց, որ Հայաստանը Ոչ, բայց նայեցէք, երբ որ Արցախի, Հայաստանի անկախութեան օրակարգերը կային, մէկը այդ օրերուն Սփիւռքի օրակարգի մասին չէր մտածեր, բոլորը հոն էին, մինչեւ որ 90-ական թուականներու վերջաւորութեան յանկարծ ձայներ մէջտեղ ելան, Վահէ Օշական օրինակ համար, ըսելու համար, որ շատ մի աճապարէք մոռնալու, որ Սփիւռք մը կայ հոստեղը։ Եւ դրաւ շատ կոնկրետ բաներ, օրակարգի վրայ հարցեր։ Խօսեցաւ արեւմտահայերէնի մասին, խօսեցաւ արեւմտահայ մտածողութեան, լեզուամտածողութեան, խօսեցաւ դասական մտածողութեան մասին։ Ոչ միայն յօդուածներ գրեց, 99-ի առաջին Հայաստան-Սփիւռք խորհրդաժողովին այդ հարցերը ըսաւ, դրաւ։ Այդ հարցերը դրաւ, խօսեցաւ։ Ուրեմն ձայներ կային ըսելու համար, որ ուշադիր եղէք, բան մը կը մոռցուի որ հոստեղը։ Այդ մէկը լուրջի չառնուեցաւ։ Կարծեմ, որ զգաստութեան, այսպէս, բաները, գնդասեղային բաներ, որ ստացանք, առաջինը հայ-թրքական բանն էր, հաշտութեան, չէ, պրոտոկոլներու պատմութիւնը։ Չէ, պրոտոկոլէն առաջ դարկը, դարկը, որ ըսինք ինչ տեղի կ'ունենայ կոր, չէ, ինչ ըսել է Հայաստան, Թուրքիա, առանց պայմանի, չէ, հետո եկան պրոտոկոլները, պրոտոկոլները Սփիւռքը, ուրեմն, հակազդեց եւ փաստեց, որ իր կշիռը ունի։ Հիմա ես չեմ ըսեր, որ Սփիւռքը ըրաւ այն ինչ որ պէտք է, բայց ոչը Սփիւռքէն ելաւ պրոտոկոլներուն։ Ոչը Սփիւռքէն ելաւ, Սփիւռքը ոտքի ելաւ պրոտոկոլներուն ժամանակ։ Հիմա հասկացողութեան պէտք կար, աս բոլորը պէտք չէ մեկնաբանուի, որ դէմ ենք Թուրքիոյ հետ յարաբերութիւններուն, չէ, այդ ծայրայեղութիւններուն պէտք չէ տարուի այս բոլորը։ Բայց այդ մէկը եւ ատկէց յետոյ յաջորդ 5 տարիներուն, 10-էն մինչեւ 15, 100-երորդ տարելիցի պատրաստութիւնը մեծ խանդավառութիւն մը տուաւ։ Մեծ խանդավառութիւն մը տուաւ, որ հետեւանք չունեցաւ, կարծես ատով ալ գոցուեցաւ, ինքնանպատակ եղաւ, հռչակագիրը կարդացինք եւ վերջացաւ։ Ատկէց յետոյ բան մը չի շարժեցաւ։ Նոյնիսկ իշխանափոխութենէն առաջ։ Նորէն մեր ըսածին վրայ ամէն պատճառները կրնանք դնել։ Ասիկա էր, անիկա էր, պատերազմ եղաւ, չեմ, այդ որ, բայց բան մը չի շարժեցաւ անդրէն։ Ուրեմն Սփիւռքը ինքն իր մասին նորէն չի մտածեց։ Նորէն չի մտածեց։ Եթէ նայենք, բայց նորէն ես կարծեմ residual է հարցը, հիմա հայերէն բառը Ասպարեանին խուսափի կողմ, ասենք, մնացորդային։ Քանի որ ամբողջ, ոչ թէ սերունդ մը, սերունդներ դաստիարակուեցաւ հայեացքները ուղղուած դէպի հայրենիք։ Երեք սերունդ։ Եւ ըսուեցաւ, որ վերջի վերջոյ բանը, այսպես ասած, աւետեաց երկիրն է քու աւարտդ Սփիւռք, պիտի երթաս, պիտի մնաս։ Լիբանան Պարզ օրինակ նորէն, շատ լաւ կը յիշեն բոլորս հոս, երեքս գոնէ լիբանահայ ենք։ Բացարձակ բան կար, որ պատերազմի ժամանակ մարդ պիտի չարտագաղթէ դուրս, նախ պատերազմին պատնէշի վրայ մնալու համար։ Այն իմաստով, որ հայրենամերձ գաղութները պիտի չպարպուին, պիտի մնան հզօր։ Ահաւասիկ, երբ որ ետեւ կը նայիմ, մեր դաստիարակութիւնը այդ էր։ Վերջ ի վերջոյ մեր բոլորին տեղը, պիտի բացուէին վերջ ի վերջոյ այդ դռները եւ պիտի երթայինք Հայաստան։ Դեռ այն ատեն Արեւմտեան Հայաստանն ալ մէջն էր։ Հիմա, այսօր, երբ որ Սփիւռքի դեր կը մտածենք, նշածը ճիշդ է, ընկերուհի, որ Հայ Դատի իմաստով այդ ոլորտը գոնէ յագեցուած է Սփիւռքի դեր, բայց միայն ատ է, եւ մեզի, այն անգլերէնով որ կ'ըսեն pigeonholing-ը որ ըրած են, արդեօք միայն Հայ Դատն է։ Անշուշտ միայն այդ չէ, հա։ Լաւ, օրգանիկ կապի մասին խօսեցայ, որուն օրինակները քիչ առաջ գաղափարը ըսաւ Խաչիկը, օրինակները կան, այսինքն նուազագոյն, մինչեւ քաղաքացիութեան խնդրին հասան արդէն եօթը հոգի հանգիստ դրինք, հետոյ կար նաեւ գաղափար, որ հայկական այսօրուայ ազգային ժողովին մէջ Սփիւռքը ներկայացուած ըլլայ։ Առնուազն, սկսելու համար։ Խորհրդարան, այո։ Այո։ Իտալացիները ունին, յոյները ունին, վստահ եմ ուրիշ ազգեր ալ ունին։ Ֆրանսան ալ ունի։ Ի՞նչ կ'արգիլէ, որ դուն հոն քու ձայնդ պետական մակարդակով լսելի դարձնես։ Դերերու այս բանը, ինչ ասեմ, բանի մէջ, պզտիկ օղակի մը մէջ դնել, Սփիւռք տուն դրամ ղրկէ, Սփիւռք տուն քու կամաւորական աշխատանքը դրէ, հետոյ եկուր թուրիզմը դրէ, եւ այլն, եւ այլն։ Ասոնք լուրջ հարցեր են, որ մենք պէտք է բոլորս մէկ, հոս է որ ինձ համար համահայկական քննարկումը։ Այսինքն կրնանք ըսել, որ չուզուեց, որ Սփիւռքը լինի քաղաքական, այլ Սփիւռքը մնայ մշակութային, բարեգործական, Այո, այս ձեւի հստակօրէն ըսուեցաւ, Եւ ինչու, ինչու չուզեցին, եթէ Սփիւռքը իր համար իր, Մեզի կ'ըսէին, չէ՞, ասի պետութիւն է, Թուրքիոյ հետ պիտի յարաբերինք, պիտի յարաբերինք, ձեր գիտնալիքը չէ ատիկա, դուք Սփիւռք էք։ Ճիշդ է, որ մենք մեր ոչ պետական, ինչպես նշուեցաւ, ոչ պետական մեր շատ կամաւորական, շատ նուիրուած մեր մեքենայով ստեղծեցինք այն ինչ որ ունինք այսօր։ Ճակտի քրտինքով եւ նուիրուածութեամբ եղած է, ինչ որ եղած է հոս։ Եւ շատ մը բարերարներու, ասենք, առատաձեռնութեան Ժողովուրդին լումաներով եղած է։ Այո։ Իսկ Հայաստան բոլորովին ուրիշ տրամաբանութիւն, չխօսինք դեռ սովետական residual-ի մասին, մնացորդային վիճակի մասին, բայց հստակեցուեցաւ մեզի, մենք պետութիւն ենք, դուք մեզի միայն այսպես կոչուած auxiliary, օժանդակային դեր մը տրուեցաւ, եւ այդ դերի բանը մենք պէտք է ընենք, Սփիւռքը պէտք է ընենք, մէկ բան, նախ որ, նախ մենք մեզ հզօրացնենք, հետո Հայաստան, մենք հոս ենք։ Մեզի ըսուեցաւ, որ դուք Հայաստանի պարիսպն էք։ Զգացինք, չզգացինք, չեմ գիտեր, բայց Արցախը ատեն գոնէ նուազագոյն բանը կրցանք ընել։ Եթէ պարիսպ եմ, բայց նաեւ դարպասն ալ ինծի կը պատկանի։ Կը նշանակէ, որ ես հոդ ելումուտ պիտի ունենամ ոչ թէ իբրեւ խորթ զաւակի։ Բայց ետ վերադառնամ իմ ան կէտին, որ Սփիւռքը այսօր ինքզինք վերստեղծել կ'ըսէք, վերահորինել կ'ըսէք, իր դերը վերամտածել կամ վերաբնութագրելու իրավիճակին առջեւ պէտք է։ Նոր սերունդ կայ, նոր իրավիճակ կայ, 21-րդ դար ըսուեցաւ, ինչ գիտեմ, սերունդ կայ, որուն հետ, որոնց մէջ շատերը հայախօս չեն նոյնիսկ, բայց հոգին եւ ոգին հոն է։ Աս մարդիկը մենք ինչպէս պիտի կրնանք լծել այս կարգին, որ կը կոչուի եւ Սփիւռք, եւ Հայաստան, կամ ընդհանուր առմամբ հայութիւն։ Բայց նախ դուն քեզ, ինչպէս կ'ըսեն, եթէ չբուժես չակերտաւոր, չակերտաւոր ալ չաչափ։ Հիմա ճիշդ հոդ է, որ մօտեցման տարբերութիւնը կայ, կեդրոնացքի եւ ապակեդրոնական խնդիրը կայ։ Ապակեդրոն մտածելակերպով ես կը հաւատամ, որ ամէն մէկ հատուածը ինքը նախ իր խնդիրները պէտք է լուծէ, որպէսզի կրնայ ընդհանուրին օգնել։ Բայց ներողութիւն, Վիգէն, երբ որ դուն կ'ըսես հատուած, ոչ թէ Սփիւռք ըսելով, ամէն մէկ համայնք։ Այ լաւ, բայց ատիկա կը վերածուի համայնքը ինքն իր վրայ ամփոփելու։ Չէ, ամփոփելու խնդիր չէ։ Նախ կը սկսի ինքզինքը առողջացնելով, եթէ դժուարութիւններ ունի։ Միշտ դժուարութիւններ պիտի ունենան համայնքները, չէ՞։ Միշտ խնդիրներ պիտի ունենան, միշտ, բայց համայնքներէն տկար վիճակով ինչպէս համայնքներուն կապը որ մէկն է, ուր դուք, ներողութիւն, Քեպեքի մէջ կայ համայնքային բան մը, espace մը, միջոց մը, ուր բոլոր կազմակերպութիւնները քով քովի կու գան։ Միացյալ մարմին կայ։ Ստեղծուած են ժամանակաւոր բաներ, ժամանակաւոր չէ եղած, ըսենք կայ, Ֆրանսայի մէջ կայ, Արժանտինի մէջ կայ, եթէ չեմ սխալիր, Կալիֆոռնիա մէջ կայ։ Ե՞րբ այս մարմինները իրարու հետ կապը ստեղծած են։ Մոնթրեալէն մինչեւ Արժանտին դպրոցներ կան հայկական։ Ե՞րբ այդ հայկական դպրոցները քով քովի եկած են, ըսելու համար, որ ինչ կ'ընենք կոր, ինչպէս կրնանք համագործակցիլ մենք։ Բոլորը մտածած ենք, որ եթէ տարեկան Հայաստանի բաներու, գիտութեան, լուսաւորութեան, չեմ գիտեր ինչի նախարարութիւնները, բաներու, ուսուցիչներու պատրաստութեան ծրագիրներ դնէ եւ բոլորը Սփիւռքէն հոն երթան, քանի մը շաբաթ Ծաղկաձոր մնան, ատով հարցերը կը լուծուին, բայց այդպէս պէտք չէ։ Եւ կամ դասագիրքեր։ Կամ դասագիրքեր տուին, կամ ուսուցիչներ գան Հայաստան, եւ այդպէս չէ։ Եւ այդպէս չէ։ Եթէ, ընկերներ, վերադառնանք զուտ Սփիւռք։ Սփիւռքն իր մարտահրաւէրներով, իր խնդիրներով, իր, նշեցինք, որ հրատապային եւ անհրաժեշտ է դարձել Սփիւռքի վերակազմակերպումը։ Այսինքն, ուր կը տեսնէք կոնկրետ այդ վերակազմակերպման հարցերը եւ ով պիտի վերակազմակերպէ, խնդրեմ, ընկեր Խաչիկ։ Հիմնականօրէն ես ըսի, որ ասոր նախաձեռնութիւնը պէտք է գայ առաջին հերթին համասփիւռքեան կառոյց եւ զօրաշարժի կարողութիւն ունեցող կազմակերպութիւններու կողմէ։ Ինչո՞ւ չի գալիս ուրեմն։ Չեմ գիտեր, այդ կազմակերպութիւններուն ղեկավարութիւններուն հարցուցէք։ Ես այդ ղեկավարութիւններուն հարցում պիտի ուղարկենք։ Իրենց պիտի հարցնէք այդ մէկը։ Թէ ինչպէս տեղի պիտի ունենայ, պէտք է մտածուի այդ մասին, կը կարծեմ ես, հետեւեալ ձեւով, շատ ենթակայական մօտեցում մըն է ասիկա։ Համայնքի մէջ, համայնքային ներկայացուցչութեան կամ համայնքային ֆորումի միջոցներ պէտք է ստեղծուին բոլոր կազմակերպութիւնները քով քովի բերելու։ Եւ եթէ գլխաւոր կազմակերպութիւններ այդ նախաձեռնութիւնը առնեն եւ տեղ բանան միւսներուն, կը կարծեմ, որ կու գան։ Գոնէ փորձը ցոյց տուած է, որ կու գան։ Ապա այդ կազմակերպութիւնները, այդ համայնքային կազմակերպութիւնները քով քովի պէտք է գան։ Մասնաւորաբար այս արեւմտեան, ուրեմն, կիսագունդին մէջ, ուր այսօր ամբողջ բանը, կարողականութիւնը, հսկայ կարողականութիւն մը ստեղծուած է, եւ կայ չորրորդ, մինչեւ իսկ հինգերորդ սերունդ մը Արժանթինի պարագային, որոնք կու գան, Մայրին ըսածին պէս, այն հայերը չեն, որ մենք ճանչցած ենք որպէս, ուրիշ ձեւով իրենց հայութիւնը, բայց չեն ուրանար իրենց հայ, կը հասկնան, բայց չեն ուրանար իրենց հայութիւնը։ Ուրեմն այդ կապը պէտք է ստեղծուի կամ պէտք չէ ստեղծուի։ Նայեցէք, չեմ ուզեր, Մհերը գիտէ ասիկա, ժամանակին գոնէ Արժանթինի մէջ մենք նախաձեռնութիւնը կ'առնէինք բոլոր կազմակերպութիւններու մասնակցութեամբ հարաւային ամերիկեան մասշտաբով, տարին կամ երկու տարին անգամ մը կազմակերպելու հաւաքներ։ Գաղափարը եկած էր 2004-ին, երբ որ Լիբանանի մէջ, ուրեմն, բիւրոյի նախաձեռնութեամբ, բոլոր գաղափարակից կազմակերպութիւններու առաջին համաժողովը եղաւ։ Եւ դուրսէն հիւրեր կը բերէինք։ Ընկեր Մուրադ Փափազեանը Ֆրանսայէն հրաւիրեցինք, այդ համայնքային կազմակերպութեան հարցով, ընկեր Մհերին հրաւիրեցինք կրթական հարցով։ Ի՞նչ տուեց։ Ստեղծուեցաւ համայնքային միջոց մը, որ ունի այսօր իր դժուարութիւնը, կը կոչուի ԵԱՐԱ, իր լատինատառ, ուրեմն, տառերով, որ իր բացթողումները ունի, իր սխալները ունի, իր կաղացումները ունի, բայց այդ միջոցը ստեղծուած է եւ այլեւս կախում ունի կազմակերպութիւններէն, այդ միջոցին կենդանութիւն կու տան, թէ կը վերածեն, ուրեմն, ոչինչի ծառայող բանի մը, սկզբնատարերու մը, բայց ստեղծուած է։ Ուրեմն պէտք է ունենալ, պէտք է տեսլականով ղեկավարութիւններ եթէ ըլլան, այդ միջոցներուն կարեւորութիւնը կու տան, այդ միջոցները իրարու հետ կապի մէջ դնելու կը ստեղծեն, տարբեր մարզերու մէջ։ Պէտք չունինք բոլորս համաձայն ըլլալու, որ Հայաստանի մէջ ով իրաւունք ունի, ով իրաւունք չունի կամ չեմ գիտեր ինչ, բայց կրնանք համաձայն ըլլալ, որ օրինակի համար հայոց պատմութեան դասագիրքերը Սփիւռքի մէջ տպուին, կամ Սփիւռքի պատմութիւնը ներառուի հայոց պատմութեան Կամ համաձայնել մէկ դասագիրքի շուրջ։ Քանի մը կէտեր, որոնց հետ կրնանք այո ըսել, միւսներն ալ ոչ թող ըլլան։ Ճիշդ է, Ընկեր Վիգէն, կ'ուզեմ խօսէք, անդրադառնաք, օրինակ, Սփիւռքի տեսլականը։ Ըստ ձեզ ինչպէս։ Չէ, հիմա իր ըսածին վրայ շարունակեմ առաջ, որովհետեւ երբ որ այդ շարժումները կ'ըլլան, սովորաբար հիմա փորձառութեամբ գիտեմ, որ ինչ որ տեսած եմ մինչեւ հիմա 40-50 տարուայ մէջ, ֆորումներ ստեղծելու, բաներ ստեղծելու, տարբեր կազմակերպութեան մէկ, ես կը նայեմ ատոր որպէս իր օրգանական բանի մէջ ինչպէս կը բարձրանայ, ասենք համայնքները կան, վրան մէկ խաւ մը կայ, շրջանային մակարդակի բաներ կան, երթային բարձր, բայց ինչ որ պակսած է մինչեւ հիմա, յստակութիւնն է, թէ ատոնք ինչ ընելու պիտի հաւաքուին։ Այսինքն, հիմա ասենք ամենէ ստորին մակարդակի վրայ, հոն ուր որ ասենք անհատ հայը կը յարաբերի իր համայնքին հետ, հայութեան հետ յարաբերելու առաջին հասցէն որ ունի, իր ապրած տեղին մասին է խօսքը։ Այդ մակարդակին վրայ կրնայ շատ բաներու մասին խօսիլ, շատ նախաձեռնութիւն ըլլալ այդ մակարդակի վրայ։ Բայց երբ որ աւելի վեր պիտի ելլես, պէտք է սկիզբէն յստակ ըլլայ, որ ինչ բնոյթի աշխատանքն է, որ պիտի վերի մակարդակին երթայ եւ անոնք ստանձնեն այդ պատասխանատուութիւնը, որպէսզի իմաստ մը ունենայ այդ կազմը։ Հիմա դասագիրքերու մասին բան ըրիր։ Օրինակ, եթէ պիտի դասագիրքերու մասին համաձայնեցուի, ճիշդ տեղն է, ինչքան հնարաւոր է շատ լայն բացուի օղակը, որ քանի հոգի պիտի մասնակցին ատոր, որ մէկ բոլոր շրջանները, որպէսզի այդ խնդիրը, որ պզտիկ շրջաններուն, պզտիկ համայնքներուն մակարդակին աւելի դժուար է լուծելի, դիւրին ըլլայ լուծել, բայց պէտք է յստակ թուարկուին խնդիրները։ Այդ յստակութեան պակասը մեզի կը խանգարէ։ Օրինակ, ապակեդրոն կառոյցները, որ ատոր պէտք է երթանք, որպէսզի կրնանք աշխատող բան մը ունենալ, օրինակ, զուիցերերէն եթէ նկատի առնեմ, ինչքան բարձրանայ շէնքին վրայ մակարդակը, մինչեւ կեդրոն, յստակ թուարկուած են, թէ ինչ պիտի ընէ։ Բայց Զուիցերիան պետութիւն է, Սփիւռքը պետութիւն չէ։ Կառոյց է, ես կառոյց կ'առնեմ, պետութիւնն ալ կառոյց է, ամէն ինչն ալ կառոյց է։ Կառուցային խնդիրներ են ասոնք։ Եւ լիազօրութիւնները, իրաւունքները, պատասխանատուութիւն, պարտականութիւնները յստակ կ'ըլլան։ Անորոշ բաներ չեն կրնար ըլլալ։ Անորոշը կը մնայ միայն վարի մակարդակին, որ եւ մասամբ նորին, ինչպէս կ'ըսենք մենք։ Կ'ըսենք գրաբարին եկած բաներ, բայց երբ որ վեր կ'ելլես, պէտք է յստակ ըլլայ ինչ պիտի ընէ։ Եթէ յստակ եղաւ, կ'աշխատի այդ մեքենան։ Եթէ անորոշ բան մը կը մնայ, երթանք անորոշ բաժակաճառերով կը վերջանանք, տուն կ'երթանք, ինչպէս որ Հայաստան-Սփիւռք հաւաքները եղան։ Շատ գեղեցիկ էին։ Լուսահոգի Վազգէն Սարգսեանը, գիշեմ, կ'երգէր, բայց բան մը չի տուին մասնաւոր։ Օրինակ համար, եթէ Հայաստանի եւ Սփիւռքի միջեւ գործակցութեան պիտի երթանք մէկ մակարդակի վրայ, ինչ հարց կրնանք տեղ մը դնել, որ անի մինակը չի կրնար, անի մինակը չի կրնար։ Օրինակ համար, ինչ պիտի տանք ընելիք գործ այդ մակարդակին։ Ատիկա է։ Ջանս, հիմա ես չեմ ուզեր ատոր անդրադառնալ, իսկապէս չեմ ուզեր մտածենք, որ ինչ պիտի տանք Հայաստանին կամ Հայաստանը մեզ ինչ պիտի։ Շատ չէ, օրինակի համար, ընկերուհի, այսօր, մասնաւորաբար պատերազմէն եւ Արցախի հայաթափումէն յետոյ, Սփիւռքի համար ժխտողականութիւնը սպառնալիք է, թէ սպառնալիք չէ։ Չեն կրնար բոլոր կազմակերպութիւնները քով քովի գալ եւ ըսել, որ վաղը եթէ ադրբեջանական, թուրք-ադրբեջանական դիւանագիտական յարձակողականը այնքան լուրջ կերպով առաջ տարուի, որ ձեռք բերուած նուաճումները նոյնիսկ տեղի տան, ինչպէս որ եղաւ, քայլ մը ետ էր, չէ՞, Թրամփին կողմէ չըսել ցեղասպանութիւնը, քայլ մը ետ էր։ Հիմա ասոնք Սփիւռքի համար հարց են, թէ հարց չեն, թէ պիտի ըլլայ, բան մը պիտի ըսենք եւ պիտի անցնի։ Ես անձամբ որպէս Արմինէ կը կարծեմ, որ հարց են, բայց հիմա Սփիւռքի համար հարց է կամ ոչ, կ'ուզեմ, որ պատասխանէք դուք։ Բայց ճիշդ այդ է, այս նման խնդիրներ են, որ Վիգէնին ըսածին պէս շատ կոնկրետ կերպով այդ համասփիւռքեան, կը կրկնեմ, համասփիւռքեան կառոյց եւ զօրաշարժի կարողականութիւն ունեցող կազմակերպութեան ղեկավարութիւնները կամ համայնքային միջոցները, ֆորումները, ներկայացուցչութիւնները, որ կան, պիտի դնեն քննարկելու համար։ Բայց, ընկերներ, ներկայ իշխանութեան, Հայաստանի ներկայ իշխանութեան ուրացման քաղաքականութիւնը ցեղասպանութեան դէմ, որ որդեգրել է եւ առաջ կը տանի, ես անձամբ նկատեցի բաւական ճնշում Սփիւռքի կողմից եւ բաւական մեծ արձագանք, որ ընդունելի չէ, մերժելի է։ Այսինքն Սփիւռքը, որքան էլ իր, իմ անձնական դիտարկումն է, որքան էլ իր մարտահրավերներով, իր դժվարություններով, նորից իր օրակարգի վրա, կոնկրետ պարագային ցեղասպանության օրակարգի վրա բռունցք ունեցավ, խոսեց, ասեց, գոնե առնվազն ես այդպես եմ տեսնում։ Հիմա առնվազն գոնե այդպես տեսնում եմ, որ կարողացավ ասելու, որ ոչ, իրապես ասեց, որ ոչ, օրինակ, հայտարարություններ ելան, մտավորականությունը խոսեց, այսինքն Սփիւռքի ձայնը ելաւ մերժելու։ Լաւ, չեն կրնար կազմակերպությունները կամ չեմ գիտեր ինչ քով քովի գալ եւ ըսել, որ մեր համաձայնության մեկ կետը այն է, որ ցեղասպանության ուրացումը մերժելի է Սփիւռքին կողմէ։ Կանադայի պարագայում, ընկեր Մհեր, եկան կամ ոչ, կ'ուզենան։ Հիմա վարկածային չէ, որոշ չափով ետ առաջ պիտի ընեմ, քանի որ աս խոսակցության տեւողութեան փորձեի որ յիշել բաներ։ Եւ փորձը կայ, ըսածիդ, վստահաբար նաեւ ձեր քովն ալ կայ, որոնք շուրջ եկած են համաձայնութեան։ Այսինքն, վերջ ի վերջոյ, երբ որ կը դնես դուրս ան ինչ որ կէտ, որ համաձայն չես իրար հետ, բայց ան ինչ որ կէտեր կամ կէտ մը գոնէ, բայց այս պարագային կէտեր են, որու շուրջ կրնաս համաձայնել առանց երկու անգամ մտածելու։ Ով կ'ուզէ թող ըլլայ, որ մէկ կողմէն կ'ուզէ թող գայ, աս թեմը, միւս թեմը, էջմիածնական է, ոչ է, ռամկավար է, հնչակեան է, դաշնակցական է, բոլորը պիտի գան մի քանի կէտի շուրջ համաձայնեն։ Իսկ մանաւանդ հիմա վարկածայինը հոս է։ Եթէ մենք մէջտեղէն վերցնենք Հայաստանի այսօրուայ կամ երէկուայ կամ երբ կ'ուզէք վայ, կամ նոյնիսկ ապագային, Հայաստանի օրակարգը վերցնենք մէջտեղէն։ Ես կը կարծեմ, ես կը կարծեմ, չնայած որ Սփիւռքի ամէն ինչը բարդ է, Սփիւռք իրավիճակը ինքնին բարդ է եւ բարդութաւոր է, չկայ կազմակերպութիւն, չկայ անհատ, որ պիտի մերժէ, որ, ըսենք, խտրողականութիւնը, ինչպէս ըսաւ, ուրացման, այսպէս ասած, դէմ պայքարիլը բոլորս մենք կրնանք ընել։ Չկայ մարդ, որ պիտի ըսէ, որ եթէ յանկարծ Արցախին կամ Հայաստանին ինչ որ գոյութենական վտանգ կը սպառնայ, ըսի Հայաստանը դուրս պիտի բերենք, օրակարգը ըսելով կ'ըսեմ, որ կառավարական առումով ըսել ուզեցի, Սփիւռքը մէկ մարդու նման ոտքի պիտի չկանգնի, բայց այդ մէկ մարդու նման ոտքի կանգնիլ, նորէն պիտի գամ առաջին, ըսենք, բաժնի մէջ, որ ըսի, մենք յստակօրէն գիտցանք մեր չափը։ Հիմա բռունցք ըսիր քիչ առաջ, ընկեր, բռունցքը եւ զարգացումները եւ յաջողութիւնները եւ նուաճումները յստակ են։ Բայց տեղ մը եկաւ, որ, օրինակ, այսօր ես պէտք է մտածեմ իբրեւ Հայ Դատի կամաւոր մը, որ ես հոս պատ մը կայ, նոր պատ մը կայ, այն ժամանակ կ'ըսէինք լռութեան պատը կայ, քանդեցինք որոշ չափով ատիկա։ Հիմա երկրորդ պատի մը առջեւ եմ, որ ատկէ աւելին չեմ կրնար կոր ընել։ Կը ցրուիմ կոր, կը ներէք, ետ կամ, այսպէս ասած, հասարակ յայտարարած կէտերով։ Եթէ հոդ դնենք, ինչ ասեմ, Հայաստանի հարցը հանեցինք, լաւ։ Դրինք գոյութենական խնդիր, եղբայր, սա Արժանտինի, Ուրուգվայի, Կանադայի, Մոնրեալի, չեմ գիտեր որտեղ, ամէն մէկը ինք իր հարցերը, գոյութենական հարցն է։ Ո՞ւր կ'երթանք որ։ Եւ ամէն մարդ նստի քննարկէ, ետեւ նայէ մէկ հատ կտրած ճամբան, ամբողջ գաղութի պատմութիւնը, ամէն մէկը ինք իր պատմութիւնը բաւականին լաւ գիտէ, եւ եթէ պէտք չէ, եթէ չի գիտեր, պէտք է ուսումնասիրէ ատիկա, ուր հասած, ինչ նուաճում ըրած ենք եւ ինչ բացթողում ունենք։ Նստինք նայենք, գալիք 10, 20, 30 տարուայ վրայ ո՞ւր կ'երթանք որ։ Յստակ են, բաները կան, ուղենիշերը կան, նաեւ բաները կան, չափորոշիչները կան, որ մենք հոս կը հպարտանանք, որ Մոնրեալ, հայախօս գաղութ ենք, ես ատոր իբրեւ ուսուցիչ կը խօսիմ, որ շատ ուրախ եմ, բայց շատ ալ վստահ չեմ, որ ատիկա կրնայ երկար տեւել այս ընթացքով։ Ուրեմն նոր բաներ, parameter, նոր, այսպես կոչուած, ինչ ասեմ, խաղի օրէնքներ պէտք է դնենք մենք մեր առջեւ։ Նոր մարտահրաւէրներ կան, որ անտեսանելի են շատերուն, պէտք է մենք բերենք, ուրուագծենք կամ ուսումնասիրենք, եթէ չենք տեսներ որ։ Որպէսզի այդ օրակարգերը, երբ որ դրուին, բոլորը մէկ կը համախմբուին եւ կ'ըսեն, վերջացնեմ, եթէ կը կարծէ, որ ասինչ եկեղեցին կամ ասինչ կազմակերպութիւնը ինքը մինակ իր հարցերը պիտի լուծէ, աս մեր գոյութենական հարցերուն մասին են։ Հայկական դիմագիծ, հայախօսութիւնը մէջը ներառենք, յանձնառութիւն, քաղաքական կշիռ ունենալ տուեալ երկրի մէջ եւ այլն եւ այլն, պիտի չի կրնայ։ Բայց երբ որ քով-քովի գանք, աս հարցերը կը կարծեմ մենք բոլորս կրնանք համաձայնել ատոր շուրջ։ Հիմա ատկէ ետք կը նայենք այլեւս, համաշխարհային բնոյթ կ'առնէ այդ օրակարգը, չեմ գիտեր ինչ բնոյթ կ'առնէ, կամ տեղական կը մնայ, կամ շրջանային կը մնայ, ատիկա ժամանակի հարց է, բայց տեղէ մը պէտք է սկսիլ։ Լաւ, լաւ, ընկերներ, գանք մենք ընկեր Խաչիկը, Արգենտինայի պարագան, մենք վերցնենք Կանադան։ Մեզ Կանադայի պարագայում ի՞նչը կը խանգարէ քով-քովի գալու, ձեր մօտ ի՞նչը կը խանգարէ քով-քովի գալու։ Մենք եկած ենք քով-քովի։ Դուք եկած էք։ Եկած ենք քով-քովի, այս օրերուն ինչ որ կը խանգարէ, հաւանաբար մէկ քայլ առաջ տալը, կոնկրետ չեմ կրնար ըսել, որ ես անձնապէս չեմ մասնակցիր, բայց այսպես կոչուած բանի վերելքի տարիներէն յետոյ ինչ որ լճացում մը կայ, շատ հաւանաբար, որովհետեւ թերեւս նեղ հատուածական շահեր ետ ձգելու դժուարութիւնը կայ տակաւին։ Բայց կառոյցը կայ, այսինքն կը բաւէ, որ հոնտեղը գաղափարներ կան, անձեր կան եւ առաջ կ'երթան, առանց այդ կառոյցին աւելի գէշ պիտի ըլլայ։ Այսինքն մէկ քայլ առաջ ըլլալը պիտի հասկնանք։ Հիմա, քիչ առաջ հարցումը, որ հարցուցիր ընկերուհի, չեմ ուզեր անպատասխան ձգել, երբ կ'ըսենք համասփիւռքեան, կառոյց եւ զօրաշարժի կարողութիւն ունեցող կազմակերպութիւններ կրնանք թուել կոնկրետ կերպով։ Երեք քաղաքական կուսակցութիւնները իրենց ուղեկից կազմակերպութիւններով, Բարեգործականը, եկեղեցին եւ յարանուանութիւնները, երկու յարանուանութիւնները, ասոնք են, ութը հատ են։ Հիմա ամէնը նոյն կշիռը, նոյն հասողութիւնը եւ ամէն տեղ բոլորը չկան, կամ մարդուժը, կամ մարդուժը չունին, բայց աս բոլորը կան, ասոնք են, հոն պէտք է նայել, ասոնց կարեւոր, ուրեմն, խաղացողները, նայեցէք, կարելի է սկսիլ մինչեւ իսկ կուսակցութիւններով, Բարեգործականով, եկեղեցիով, կարելի է սկսիլ։ Երկու յարանուանութիւնները կրնան գալ, այսինքն նախաձեռնութիւն առնողը պէտք է ըլլայ։ Արդար ըլլալու համար, Խաչիկ, եղած են փորձերը, այսինքն հիմա քիչ առաջ Միացեալ Մարմին յիշուեցաւ, կը կարծեմ, որ վերջի վերջոյ բոլորն ալ պիտի անդրադառնան, որ հրամայականը ինչ է, այսինքն կ'իյնաս, կ'ելլես, մեքենայ մը կը ստեղծես, չի քալեր, մեքենայ մը կը ստեղծես, կը պայթի, մեքենայ մը կը ստեղծես, որ ինչ գիտնամ, բայց վերջի վերջոյ մեքենան, եթէ ստեղծես, իր բոլոր կամաց-կամաց թերիներով, կամաց-կամաց ճամբան կը կտրէ, եւ ատոր այդպիսի մէկ, հիմա օրինակ, ինչ գիտնամ, քիչ առաջ որ կ'ըսէի, միտքիս մէջ հետեւեալ օրինակը կար։ Եթէ գաս քով-քովի ըսես, որ ապրիլի 24-ը միասին պիտի նշենք, մարդ բան պիտի չըսէ, բայց հանկարծ եթէ գան քեզի ըսեն, որ բայց Նիկոլ Փաշինեանի եւ վարչակարգի մասին բան պիտի չըսէք, արդէն կը սկսի հարցը։ Արդէն կը սկսի հարցը։ Հիմա հոն ուր կը զիջի, ով կը զիջի, չեմ գիտեր, բայց խնդիրը ան է, որ կա նարատիվ մը, որ արտաքուստ արդէն ներմուծուած է մեր մէջ, այսինքն թոյնի պէս ներմուծուած է։ Թրքական յստակ բան է, այսինքն ինչ որ կ'ընեն կոր աս խամաճիկները, այդ է եղածը։ Եւ հոս է, որ ազդեցութիւնը ուղղակիօրէն կու գայ Հայաստանի սփիւռքի մէջ։ Կանադայի պարագայում այդ աշխատանքները կատարելու, չէ՞։ Հանդիպեց խոչընդոտի, չհանդիպեց, լաւ, վերցնենք այս տարի, ունեցաւ խոչընդոտ կամ չունեցաւ կոնկրետ այս հարցի շուրջ։ Բնականաբար, եթէ աս քաղաքական բանը հանես մէջէն բաղադրիչը եւ մնաս լուրջ գոյութենական հարցի մասին, ես չեմ կարծեր որեւէ մէկը, ինչ ալ ըլլայ իր պիտակաւորումը կամ իր պիտակաւորումը չըսեմ, լաւ, ինչ ալ ըլլայ իր, ասպէս ասած, դիմագիծը, պիտի սկսի ըսել քեզի, որ չէ, եղբայր, ես հարց չունիմ գոյութենական։ Ունիս, կը տեսնենք, որ բոլորս կը զգայ, որ հայ ծնող կայ հոս ապրող կամ այլուր արեւմտեան աշխարհի մէջ, քեզի պիտի ըսէ, որ եթէ ունի այդ գիտակցութիւնը եւ յանձնառութիւնը, որ վաղը ես սարսափը կ'ապրիմ, որ զաւակս պիտի բոլորովին ուրիշ բան դառնայ, հայ չի պիտի մնայ կամ ինչ գիտնամ, այս կամ այն ձեւով իր հայութիւնը պիտի չպահէ։ Հայախօսութեան մասին չեմ խօսիր կոր դեռ։ Ապագան որքան գաղութը ինքնին իր դինամիզմը պահելու կարելիութիւնը, ասա կարեւոր հարց է։ Տեսանք, չէ՞, Եգիպտոսը։ Ամենէ դինամիկ գաղութը մեր այսօր, մէկ հատ եթէ վիճակին նայենք, այն չէ, ինչ որ էր ժամանակին, ամենէ մեղմ ձեւով նկարագրելու համար։ Երկու նուազագոյն մեծ մայր գաղութները, Սուրիան եւ Լիբանանը, այն չեն, ինչ որ են ժամանակ։ Ասոնք բոլորը մտածել տուող երեւոյթներ են, որ մենք տակաւին, քանի որ տակաւին նոյն քաոսի մէջն ենք, չենք ունեցած առիթը մի քանի քայլ ետեւ առնելու, այդ clinical distance-էն, այդ հեռաւորութենէն քննելու, ըսելով մէկ բան, ժողովուրդ, նստինք մտածենք մէկ հատ։ Նստինք մտածենք, նոր բան պէտք է, նոր խօսոյթ պէտք է, նոր մտածելակերպ պէտք է, վերջի վերջոյ նոր միջոցներ պէտք է, որմով մենք պիտի կարողանանք աս մի քանի տեղէ ծակեր ունեցող նաւը տակաւին շարունակել քշել աս ծովին մէջ։ Համաձայն եմ, որ պէտք է, որտեւ ինքնութեան ձեւերն էլ են փոխվել։ Այլեւս դրանք էլ են փոխվել, պիտի նայենք ինչպես։ Լաւ, ընկերներ, եթէ վերջին հարց, Ներողություն, այո։ Չեմ ուզեր իդեալականացնել, բայց օրինակ մը տամ, որպեսզի միշտ ժխտական կողմը չի տեսնենք, նորէն կրկնեմ, չեմ ուզեր իդեալականացնել, բայց ինչ որ Արժանտինի մէջ այս ապրիլ 24-ին տեսայ, այն է, որ չորրորդ եւ հինգերորդ սերունդի, ուրեմն, երիտասարդութիւնը, որոնք միշտ կը կազմակերպեն թրքական դեսպանատան դէմ ցոյցը, որով ամէն տարի, այսինքն երիտասարդներու հետ նախաձեռնութիւնն է, այս տարի բաղդատած անցեալ տարիներուն շատ աւելի աշխոյժ, շատ աւելի բազմամարդ էր եւ հիմնականօրէն, կը կրկնեմ, չորրորդ եւ հինգերորդ սերունդի երիտասարդը։ Հիմա փրկութիւն է ասիկա, ոչ, բայց երեւոյթ մըն է, որուն վրայ պիտի մտածուի յաջորդ քայլը առնելու եւ ըսելու, որ ճամբայ ունինք կտրելիք, Այո, այս է։ Այսինքն, այդտեղ դուն տեսար այդ ուժականություն մը, որ պէտք չէ անտեսուի։ Ուժականություն մը, որ պէտք չէ անտեսուի, տեսայ ուժականություն մը, ուր գաղափարական տարակարծությունը հստակ էր, որ ամէն գոյնի ձեւի դրօշակ ալ կար հոն տեղը։ Զուտ առ ի հետաքրքրություն, ինչո՞վ էր պայմանաւորուած այս տարուայ տարբերությունը միւս տարիներից, օրինակ։ Նայեցէք, այս տարուայ տարբերություն, երբ կ'ըսեմ, անցեալ տարի ես չկայի, բայց ինձ ըսին, որ ինչ որ չափով տկար էր, բայց ինչ որ ես այս տարի տեսայ, այդպէս չէր, անոր համար կ'ըսեմ, չեմ կրնար ճիշտ ինչով, եւ այնպէս ալ չէ, որ ամէն տարի պիտի բարելաւի կամ աս պիտի, բայց կարողականություն մը կայ, որ կը տեսնես։ Եւ չորրորդ, հինգերորդ սերունդի մասին կը խօսինք։ Այդ մէկն է, այդ մէկն է ամենը։ Մնացածը, նայեցէք, ուրիշ բաներ ալ կան։ Երբ քով քովի եկան բոլոր կազմակերպությունները, բոլոր 100-րդ տարելիցէն յետոյ, մտածեցինք, որ կարեւոր է նաեւ, ինչպէս պատահած է Միացեալ Նահանգներուն մէջ, որ Արժանթինի մէջ ալ ապրիլ 24-ին, ուրեմն, նախագահական պալատէն յայտարարութիւն մը ելլէ ցեղասպանութեան բառը յիշատակելով։ Կամաց կամաց, քայլ առ քայլ հասանք անոր եւ մինչեւ իսկ այս տարի նախագահական պալատէն ցեղասպանութեան բառի գործածումով յայտարարութիւն եղաւ։ Հիմա ես գիտեմ, որ շատերը պիտի ըսեն, ըսեր են, չեն ըսած, ինչ կ'ըլլայ։ Բայց մենք պիտի մտածենք սփիւռքեան տրամաբանութեամբ եւ մտածենք, որ քանի տարի, քանի տարի աշխատեցանք, որպէսզի այդ բառը դրուի շրջագայության։ Ճիշտ հոն է, ով ինչ կ'ուզի ասի կամ չէ, փաստեցինք, որ չորրորդ եւ հինգերորդ սերունդը դեռ կը շարունակէ մնալ պահանջատէր։ Եւ կ'ըսէ, որ այս հարցը եղել է եւ պատմական ճշմարտության պիտի հասնի։ Այլ պարապի կամ ինքնանպատակ չէ, որ ելել է հինգերորդ սերունդը։ Պահանջատիրությունը հավանաբար տարբեր է մեր մտածած պահանջատիրությունը։ Հավանաբար, բայց ունի պահանջատիրություն։ Խօսք ունի, առնվազն գոնե խօսքը ունի։ Հայկական ինքնության իրենց մօտեցումները պիտի տարբերին, անխուսափելիորեն, շատ բնական է, եւ պիտի ընդունինք, որ իրենք են, պիտի ընդունինք, շարժում է, կյանքը առաջ գնացող շարժում է։ Այո, ավագան իրենք են։ Բնականաբար նաեւ երկրի, մանավանդ արեւելեան, ասենք, բանի մեջ, արեւմտյան, ներողություն, կողմի մեջ կայ այսօր նաեւ ակադեմիական մակարդակով multiple identity, ոչ թե ան identity-ներու մասին կը խօսինք, այլ իբրեւ մարդ արարած, տուեալ երկրի մեջ, որ նաեւ կու գայ սփիւռքագիտութենէն, որ ինչպէս կրնաս մի քանի տեսակ ինքնություն որդեգրել։ Եւ այսօրուայ սերունդը ինքնաբերաբար այդ ինքնությունները որդեգրելու իրավիճակի մեջ է։ Բայց կորիզդ ինչ որ է, եթե դուն ճիշտ դնես, մնացեալները հստակորեն կու գան իբրեւ զգեստավորում, ասենք, ասպէս դնենք հարցը։ Ատկէ անկախ, վերջին հարցում ունէր ընկերուհի։ Վերջին հարցումս հետեւեալն է, ընկերներ, եթե դուք այսօր կարողանայիք կազմել Սփիւռքի ազգային օրակարգ, ի՞նչ երեք հիմնական առաջնահերթություն կը դնէիք, խնդրեմ, ընկեր Վիգէն։ Ես առաջնահերթություն երեք հատ չէի դներ։ Ինձ համար առաջնահերթությունը գլխաւորը մէկ հատ է, որովհետեւ եթե այդ մէկը չունենանք, մնացածներու մասին խօսիլը քիչ մը աւելորդ պիտի ըլլայ։ Այդ ալ մեր կառոյցներու շարունակականությունը ապահովելու աշխատանքն է, այսինքն, հիմա նկատած ենք բոլորս ալ, եղած ենք միութենական տարբեր տեղեր, հանձնախումբերու մեջ, վարչություններու վրայ եւ այլն։ Դժուար բան է նոր սերունդին փոխանցել ատի, երբ որ նոր սերունդը որ պիտի ստանձնէ այդ ջահը, չէ սորված ադոր աշխատանքի ձեւը։ Այսինքն մենք մեր ազգային դաստիարակության մեջ չենք տուած մեր պզտիկներուն մեր կառոյցները ինչպես կաշխատին դաստիարակությունը, եւ կակնկալենք, որ իրենք գան եւ ջահը վերցնեն եւ շարունակեն ճամբան։ Իսկ եթե կառոյցները չաշխատին, կմնան անհատական նախաձեռնությունները, որոնց շունչը կարճ է։ Երկարաշունչ գործերը միշտ պահանջեն կառոյցներ, որ սերնդափոխություն պիտի կրնաս ունենալ, որ տեւէ երկար։ Այդ աշխատանքին վրայ պէտք է առաջնահերթություն տալ, որ նոր սերունդը պատրաստուած գայ։ Որովհետեւ ունենք շատ գեղեցիկ կառոյցներ, որոնց արմատները կերթան ետեւ, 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 երթան, կերթան ավելի քան 150 տարի, կերթան մինչեւ ազգային սահմանադրություն, որ առաջին կառոյցն էր, ասենք, իրական, որուն վրայ կրցաւ կազմակերպել հանրային կեանքը, մեր հանրային կեանքը կազմակերպելու առաջին նմուշը տուաւ, եւ ադոր հիման վրայ ձեւաւորուեցան միություններն ալ, կուսակցություններն ալ, բաներն ալ, կազմակերպական շենքի գաղափարը տուաւ, անհատականէն անդին անցնելով։ Եւ ադիկա պէտք է անպայման մեր սերունդին ճիշտ, նոր սերունդներուն ճիշտ ձեւով փոխանցուի։ ատեն կը սկսի։ Մեր համայնքները Սփիւռքի, թէ Հայաստանի, Հայաստան անոնք ընդունի սկիզբը, խօսքիս մէջ, որ սկիզբը ճիշդ ասին ի մտի ունէի, որ կազմակերպական այդ նմուշը, որ ձեւով մը դուրսէն չներածեցինք եւ հայերը իրենք յօրինեցին իրենց համաձայն, ազգային սահմանադրութիւն կոչուածն է, Պոլսոյ մէջ եղաւ։ Եւ այդ նմուշը պէտք է տարածել եւ պէտք է նոր սերունդին փոխանցել այդ նմուշին տէր ըլլալու բանը, որպէսզի իրենց հաւաքական կեանքը ատով սկսի։ Առանց այդպիսի կառոյցի, ասենք, առանց ողնահարը ունենալու, մնացած աշխատանքները շատ կը կաղան։ Առաջնահերթութիւն գլխաւորը ատի պիտի ըլլայ։ Երկրորդը, երրորդը կրնանք որեւէ բան աւելցնել, բայց ատի եթէ չըլլայ, ուրիշ որեւէ բան չենք կրնար ունենալ։ Ընկեր Մհեր, կ'ուզէք երկու կամ կ'ուզէք երեք առաջնահերթութիւն։ Ճամբու ընթացքին ընդհանրապէս արդէն կանգ առինք, կը կարծեմ, պէտք է հավանաբար ըսած պէս առաջնահերթութիւններ ճշդել, եթէ պէտք է, վերնագիրները, այսինքն խօսեցանք ընդհանրապէս, ճիւղաւորուեցանք ալ, բայց եթէ ես իմ ըսածներս մտաբերեմ, հետեւեալը պիտի ըլլայ։ Նախ առաջին հերթին, իսկապէս բանի առջեւ ենք, մեծ մարտահրաւէր ըսենք միայն, որ ետեւ նայինք, կտրած ճանապարհը նայինք, արժեւորենք յստակ, սփիւռքեան առումով կ'ըսեմ, որ ատիկա ամէն մէկ գաղութ ինք իրեն կ'ընէ, համասփիւռքեան առումով կ'ընենք, վերջը ատիկա մանրամասնութիւններ են, բայց ամէն մէկ գաղութ գոնէ սկսի իր կտրած ճանապարհը նայել մէկ հատ ետին, ինչ տակաւին կարելի է պահել, ինչ արդէն դարձած է հին եւ կամ հինցած, եւ ինչ նոր բան կարելի է աւելցնել այս բոլորին վրայ։ Երբ որ մէյ մը կտրած ճամբադ արժեւորես, կ'անցնիս երկրորդ առաջնահերթութեանդ, որ ինքզինքդ վերստեղծելն է։ Ինքզինքդ վերստեղծել դարուն համահունչ, ոչ միայն 21-րդ, այլեւ գալիքի ապագան ալ մէջը ներառելով, ատոր համահունչ տուեալներ, նոյնիսկ եթէ հունտը այսօր պիտի ցանենք, բայց 50 տարի ետք արդիւնք պիտի գայ, պէտք է այդ հեռատեսութիւնը ունենանք, որ մենք դուրս գանք այն կաղապարներէն, որ մինչեւ այսօր մենք մէջը մեծցանք, վատ չեղաւ, լաւ, ուրախ ենք, բայց կայ իրողութիւն մը, որուն հետ պէտք է մենք նստինք հաշուի, որ եթէ կան մեր հին մեքենայի մէջ բաներ, որ տակաւին ձեռքի ժամացոյցին պէս, հակառակ որ հեռախօսիդ մէջ ժամացոյց կայ, ամէնուրեք ժամացոյց կայ, տակաւին քեզ պէտք են, պահէ։ Այլապէս անցիր վերստեղծելու ինքզինքդ, ով ես, ինչ ես, redefine yourself, այսինքն ով, ինչ է քու վերջի վերջոյ առաքելութիւնդ իբրեւ բան։ Իրար ամբողջացնող եւ իրար հետեւող երկու բան է։ Աս բոլորէն ետք է, որ կը կարծեմ կը սկսիս եւ իրաւունքը կ'ունենաս մտածելու ինքզինքդ հզօրացնելէ ետք, տեղ մը, որ ամբողջ ուժականութեանդ, ըսենք, աղբիւրներուն կրնաս հասնիլ, քու մարդուժդ քով-քովի բերել եւ կազմակերպել, որու մէջ նաեւ դեր պիտի տաս անպայմանօրէն կազմակերպական կամ կազմակերպ գաղութէն դուրս նաեւ անհատներու, որ իրենք իրենց ներդրում ունենան եւ այդ վտակները հոսին մայր, ըսենք, ծովուն մէջ։ Վերջի վերջոյ հոտ է, որ կու գաս եւ կը նետուիս համահայկական հարցերուն վրայ, կամ Հայաստանը ներառեալ, Արցախը ներառեալ, բայց աս երկու հանգրուանը մենք պէտք է ընենք, փախուստ չունենք ատկէ։ Հայաստանը մնայուն հայրենիք պիտի մնայ, ըսելիք չկայ ատոր, կտոր մը հայրենիքն է հիմա մեր գոնէ դաշնակցական մարդոց տեսլականին, բայց Սփիւռքն ալ ինք իր իրաւունքը ունի նախ բոլոր աս կրկնուած բաներէն դուրս գալու, քանի իրականութիւնը ուրիշ բան փաստեց։ Վաղը առտու դէպի երկիր գացող չկայ, բայց մենք առանց շեղելու մենք մեր նպատակակէտէն կրնանք Սփիւռքը դարձնել իսկապէս ուժական, Խաչիկը գոյավիճակ ըսաւ, ես կ'ըսեմ նաեւ, ինչու չէ, կենսակերպ, որ դուն կ'ապրիս ջուրերու մէջ, որ քուկդ չեն, բայց կրնաս ապրիլ վերջաւորութեան եւ ինքզինքդ պահել։ Ինքզինքդ պահել։ Ամենէն կարեւորը ինձ համար վերջնականապէս այդ է։ Ընկեր Խաչիկ։ Եւ որ, ուրեմն, 100-րդ տարելիցի դրական փորձին, քով-քովի գալու դրական փորձին հիման վրայ, եւ ատկից առաջ 2010-ին, երբ Թուրքիան փորձեց, ուրեմն, Քեմալին կիսանդրին դնել Բուենոս Այրեսի մէջ եւ համայնքի բոլոր կազմակերպութիւններով հետ միասին այդ քայլը, ուրեմն, կրցանք ձախողեցնել, ատոր հիման վրայ կազմուեցաւ այն ինչ որ 2017-ին ծնունդ առաւ, Արժանտինի համայնքի հաստատութիւններ, ԵԱՐԱ, ուրեմն խորագրով։ Ինչ հիման վրայ ատիկա տեղի ունեցաւ, ըսինք, որ տրամաբանութիւնը հետեւեալն է։ Շատ տարբերութիւններ կան եւ տարակարծութիւններ կան բոլոր կազմակերպութիւններուն միջեւ։ Բայց ի՞նչ են այն հիմնական համաձայնութիւնը կամ հիմնական համաձայնութեան կէտերը, որոնց շուրջ կրնանք նստիլ սեղանի վրայ։ Ասիկա տակաւին օրակարգ չէ։ Հիմնական basic consensus։ Սկիզբը հինգ էին, վերածուեցան վեց կէտի։ Եւ անոնցմէ առաջինը, ուրեմն, ցեղասպանութեան ճանաչումն ու հատուցումն են, երկրորդը՝ ցեղասպանութեան ժխտողականութեան ամէն ձեւի մերժում, երրորդը՝ Հայաստանի, ուրեմն, գերիշխան պետութեան յանձնառութիւն, չորրորդը՝ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ պատմական դերի, առանց ժխտելու ոչ միւս յարանուանութիւնները, ոչ ալ անհատական խիղճի հարցը, բայց Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ դերին ճանաչումը, հինգերորդ կէտը կրթութեան եւ մշակոյթի կարեւորութեան գիտակցութիւնը եւ վեցերորդ կէտը, որ վերջը աւելցաւ եւ շատ լաւ էր, համայնքային հաստատութիւններու կարեւորութիւնը։ Աս վեց կէտերուն շուրջ ստորագրող կազմակերպութիւնները նստեցան այդ սեղանին շուրջ եւ սկսան կամաց-կամաց խաղի օրէնքներ դնել, օրակարգներ դնել, որոնց մէջ ինկաւ, ուրեմն, կրթականը, որոնց մէջ ամէն տարի կու գայ ապրիլ 24-ին նախապատրաստութիւնը։ Ես կը կարծեմ, որ առաջին քայլը պէտք է ըլլայ հիմնական համաձայնութեան մը հինգ, վեց, 10 կէտերը գտնել եւ անոնց շուրջ ըսել, որ հոս մենք տարակարծութիւն չունենք, եւ վերջը այդ իւրաքանչիւր կէտերը վերածել գործնական օրակարգի։ Կարծեմ, որ եթէ ճանապարհային քարտէս մը կայ, մեկնելով մեր փորձառութենէն, ասիկա է, ճանապարհային քարտէսը քարտէս է, եթէ զայն գործադրելու քաղաքական կամք եւ կարողութիւն չըլլայ, կը մնայ այդպէս մտաւորական աշխատանքի մը արգասիքը եւ չ'իրականանար։ Աս ալ պէտք է յստակացնել։ Բայց իմ հասկացողութեամբ, փորձառութեան հիման վրայ, կ'ըսեմ, որ ճանապարհային քարտէսը պէտք է ըլլայ հիմնական համաձայնութեան կէտերու, ուրեմն, բանաձեւումը եւ այդ կէտերուն տակ ստորագրումը։ Ատոնց հիման վրայ սփիւռքեան օրակարգը կրնայ առաջանալ։ Թեման իրականում շատ ծաւալուն է, բայց մեր ժամանակը ցաւալիօրէն սահմանափակ է։ Շնորհակալ եմ իսկապես այս կարեւոր զրույցի համար։ Շնորհակալ եմ, սիրելի ակնդիրներ, մեզ հետեւելու համար գաղափարների այս խաչմերուկում, ուր միտքը փակուղի չունի։ Մնացէք մեզ հետ, առջեւում նոր կանգառներ են, նոր ձայներով, նոր խաչվող ուղիներով։ Կհանդիպենք հաջորդ գաղափարական խաչմերուկում։